Allahumma hawailana wa la alaina, ya Allah. Allahumma hawailana wa la alaina ya Karim bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka na peuduek ju. Insyaallah habéh dakwah duek ju. Duek ju. Meunyoe lagèe nyoe insyaallah han lebat. Lôn jamin han lebat. Meunyoe lebat kon lagèe nyoe berarti lagèe jih. Ka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel saya, Kiki Zulkarni, dan jangan lupa dukung channel saya dengan cara like, subscribe, dan share video ini sebanyak-banyaknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena teungku-teungku sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, teunyata na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam, yaitu nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah. Andai kata hana geupeugét Nabi Muhammad, ka teuntée hana geutanyoe. Ban hana geutanyoe han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk, Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Nyoe keuh bak patéh nyoe geuboh nan iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Itulah nikmat Islam. Teududoe nibak nyan barô geuboh nikmat-nikmat nyang laén. Seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri Geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulupat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'dhiman yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée, teungku, abu, abun, walid, ayah, abi, abati, abiyah, pimpinan dayah, pimpinan balée beuet, pimpinan majelis taklim. Yang mulia dan yang terhormat kepada Teungku Imum beserta imam rawatibnya. Yang mulia kepada Bapak Datuk beserta seluruh tokoh masyarakatnya. Yang mulia kepada Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya. Yang mulia dan yang terhormat kepada tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông geutanyoe. Kepada unsur muspika meunyoe na hadir Bapak Camat, Kapolsek, Danramil atau Babinsa atau Kamtibmasnya. Penghormatan lôn tuan kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Yang terakhir kepada Teungku protokol nyang ka geuhôi inan lôn tuan. Nyoe malam nyoe dakwah sang lagée hi di Palestina teudakwah. Hana tatuho meudeungoe pih karu. Ya teuh meulasak nyoe pat di miyueb. Droeneuh mi nyang na neuba aneuk miet neujaga aneuk droeneuh maséng-maséng. Ha, ureuëng nyoe that treb ka geupreh-preh dakwah, bék sampai ngon simalam malam nyoe keucewa dakwah. Nyang na neuba aneuk miet neueu aneuk droeneuh maséng-maséng. Nyang seungab ngon dot neubi dot. Nyang seungab ngon dik neubi dik. Nyang tem neubi dot ngon neubi dik hai tem seungab neucok neugiduek deh. Ha? Pane maté manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk hana maté. Ha. Beuseungab deh. Nyoe peue pasukan lom bak hari nyan meulasak geutak kami. Nyang keu inoe talu lu. Ka? Sikit, sikit lagi efeknya, sikit. Malam nyoe, geutanyoe tapri. Satu, kecilkan. Malam nyoe geutanyoe mantong dalam situasi tapeurayeuk Maulud di Aceh, 4 buleuen Maulud. Golom na bak teumpat nyang laén saban ngon Aceh Maulud. Igob laén 12 Rabiul Awal, abéh nyan ka abéh. Itanyoe di Aceh 4 buleuen Maulud. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, 4 buleuen. Nyang meunyoe pakat-pakat lam ukeue sampai lam puasa mantong Maulud kan. Nyan ban antusias ureuëng Aceh bak geupeurayeuk Maulid. Ulikot. Kudeh ya, Bu? Upaya uleue ke dia, Bu? Sampai kali nyoe beuradu Maulud di Aceh deungon pilkada. Di Aceh keudeh barat, keudeh daerah Peureulak, keudeh sibok kali nyoe deungon kampanye tu. Tanyoe Kecamatan Minyak Pahit aman that-that, meugabuek that-that, soe nyang ka duek-duek. Sampai kali nyoe tanyoe di nyoe neukalon teuk meupartai nyang teuta-eu meubaliho na, ya kan? Lôn deungoe-deungoe beurita lawan tông soh balée. Nyang meunyoe meunang tông soh, tông soh duek bupati na. Berarti tông kosong nyaring bunyinya. Hana gabuek tanyoe Kecamatan Minyak Pahit. Talakée bak Allah, dak jeuet beulangée tapi-tapi. Igob di daerah jih. Na nyang ka mulai teut moto-moto, ka teut rumoh. Na nyang ka meulhö sabe keudroe-droe. Tanyoe keucamatan nyang pahit aman that. Dan talakée bak Allah dak jeuet beulagée nyoe sabe. Teuma kali nyoe geutanyoe meunoe. Talakée sagai bak Allah, "Ya Allah, neukirém peumimpin keu kamoe kali nyoe, ya Allah, peumimpin nyang adil, peumimpin nyang tem pike keu masyarakat. Meunyoe teukeudi peumimpin kali nyoe, ya Allah, ipeungeut lom kamoe lagée nyang kana, pulang keudroe, ya Allah. Neupeuleumah dali, ya Allah." Nyang meunan kan? Talakée, ya Allah, beugét peumimpin kali nyoe, beugét nyang adil. Tapi meunoe, Allah han geukirém peumimpin adil keu geutanyoe meunyoe tanyoe hana gét. Han geukirém peumimpin gét lé Allah meunyoe tanyoe hana gét. Allah geujanji, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama, walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Jikalau beriman satu-satu pulau, jikalau saboh-saboh gampông jimeuiman, la fatahna, kheun Tuhan, sungguh Kami bukakan. Lau anna ahlal qura, jikalau beriman, amanu, itamah sipeue rupanya, wattaqau, dan bertakwa. Ahli patéh keu Tuhan, bri patéh lagée Allah yue lom. Takwa. Peue takwa nyan? Imtisalu awamirillah. Tajunjung tinggi peurintah Allah. Wajtinabuhu nawahihi, dan meninggalkan segala larangannya. Tapeubuet lagée geuyue Tuhan, tatinggalkan lagée geuyue, nyan geujanji Tuhan, la fatahna alaihim. Sungguh Kami bukakan kepada mereka itu, kata Allah, barakatim minas sama, berkat dari langit. I langét geupeutreun ujeuen Tuhan. Dan boleh jadi Allah geupeutreun hidangan dari langit. Na pernah kejadian dalam Al-Quran geucerita bak surat Al-Maidah. Na tom deungoe Al-Maidah? Peue Al-Maidah nyan? Hidangan. Allah pernah geupeutreun meja keu Bani Israel. Geupeutreun meja peunoh makanan dari langét treun. Maka ureuëng-ureuëng Bani Israel nyan pernah jiteumeung pajoh makanan syeuruga. Nyang keujeuet awaknyan lagak-lagak. Ureuëng nyang pajoh makanan syeuruga, ureuëng tari, jiôh peunyakét. Pernah geupeutreun lé Allah. Tapi dudoe awaknyan ingkar keupada Allah, sampai geupeumaté mandum lé Allah Taala. Jadi boleh jadi geupeutreun meja Tuhan, geupeutreun rahmat dari langét. Meunyoe tanyoe beriman. Walakin kazzabu, tapi meunyoe sulet keu Tuhan. Fa akhaznahum bima kanu yaksibun, nyan preh keu Tuhan. Akan kamoe azab dengan apa yang mereka dustakan. Aci neukalon lawét nyoe bak media sosial. Na tom neukalon bak HP. Watée di Aceh uroe nyan 1 Muharram, ipeugét konser di Banda Aceh. Sampai na ureuëng meulagu, iteunak peumeurintah, iteunak ulama-ulama, ipeugah ulama-ulama peue lagée nyan cit buet. Jikheun keu ulama meutabé, keu ulama ikheun, nyang peugét konser ureuëng laén keu ulama ikheun. Nyang aneh, awak nyang meulagu bak konser hana ikheun. Awak jak bak konser hana ikheun. Ulama i dayah geuseumeubeuet ka ikheun keu ulama. Nyan uroe nyan sigoe ipeuduek lam Muharram. Uroe nyoe hana pré uroe konser. Hana kapeugah sapeue. Peue konser. Aci neukalon bak media sosial, atai kampanye uroe nyoe, artis ihôi. Ihôi artis meulagu na. Awak meulagu hana soe kheun, alèh nyan bak kampanye meusapat inong agam. Inong agam meusapat, hana sapeue pih. Keu awak kampanye hana ikheun sapeue han, meulagu inan. Jadi meujogét-jogét meusapat inong agam nyan saboh ka maksiet di lhèe phôn. Alèh nyan watèe kampanye sampai seupôt uroe mugreb barô woe. Dum ureueng hana geuseumayang asa. Meusapat hana seumayang asa. Watèe kampanye takbir lom. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Untông hana itreun geulanteue, icak meutuboh lapangan. Meusapat hana seumayang, meusapat peugöt maksiet. Nyang keujeuet jih asai ka maksiet meusapat, nyoe Allah geupeutreun bala jih. Geupeutreun bala, bala umum. Nyoe capreh ukeue bala umum. Sidroe ureueng geumeuzina, lakèe meu'ah, contoh di Geudap na ureueng meuzina. Geumeuzina dua geusagai. Meusi dua, hai teuntèe dua meuzina, kiban meuzina sidroe kan? Sidroe ureueng agam meuzina ngon sidroe ureueng inong. Dua geuh hana soe teupeue lam gampông, hana soe teupeue. Nyan bala keu gobnyan sagai. Keu gobnyan sagai. Tapi meunyoe ka jiteupeue lé ureueng gampông dibiarkan, nyan bala umum geupeutreun Tuhan. Nyang meunan jih. Udeb tanyoe lagèe ureueng lam bot keunan. Lam bot pukat langga, na ureueng di ateueh, na ureueng di miyueb, na ureueng bak ulèe, na ureueng nyang lam kama meusen, duek mandum lam bot. Beudôh sidroe ureueng teungku, geucok baci meugeutak teuk bot. Thum, thum, thum geupeuruhueng bot. Watèe teungoh peuruhueng bot, geubeudôh ureueng di ateueh geutreun geutanyong bak ureueng peuruhueng, "Keupeue ka peuruhueng bot?" Geuseuôt lé gobnyan, "Ikah pat kaduek?" Geuseuôt lé ureueng nyan, "Ilôn i ateueh." "Idéh i ateueh duek, bèk urusan-urusan lôn. Ilôn bak teumpat droe." Geupike lé ureueng i ateueh, "Nyoe cit." Geubeudôh ureueng bak ulèe geujak, "Peue ka peugöt?" "Kupeuruhueng bot." "Keupeue ka peuruhueng bot?" Geuseuôt lé ureueng peuruhueng, "Peue urusan kah? Ikah pat kaduek?" "Ilôn bak ulèe kuduek." Duek idéh bak ulèe. Sehingga mandum-mandum lagèe nyan jawaban di ureueng peuruhueng, geupeuruhueng laju. Ureueng laén nonton. Nyan meunyoe ruhueng bot itamong ié u dalam, watèe lham nyoe gobnyan sidroe. Ban saboh bot keumah-mah teuh. Ban saboh bot lham maté mandum, pakon ureueng nyang peuruhueng tanonton. Kiban cit cara ngat seulamat, awak peuruhueng bot tatiek lam ié. Pinah gobnyan sidroe ngat seulamat ureueng laén. Nyoe meunyoe ka mandum-mandum peuruhueng, hôi jak. Meunyoe meunan neukalon di Aceh nyoe lagèe nyan keujadian. Maka Allah Taala han geukirém peumimpin adil lé Allah meunyoe tanyoe hana göt. Han geukirém peumimpin göt. Bèk lé nan deungoe. Lagèe sidroe tapeugah haba. Meunyoe tanyoe saleh, Allah geukirém peumimpin nyang leubeh saleh. Cuntoh, tabeudôh malam nyoe tajak bak dayah Abu Paya Pasi. Nan teumpat dayah Abu Paya Pasi. Tabeudôh tajak bak dayah Abu Paya Pasi, kan cukôp ramé ureueng bak dayah Abu Paya Pasi. Na ureueng meusi minan meu-2 ribèe, ureueng agam 2 ribèe. Bak dayah Abu Paya Pasi nyan takalon teuk nyang ureueng 2 ribèe nyan teungku-teungku tu minan. Na nyang ka malém-malém minan. Na nyang ka glah 8, na nyang ka glah 10, na nyang ka glah 12, na nyang ka abéh glah, ka geuduek teurak sidroe. Rupanya malém-malém mandum. Watèe trok watèe seumayang, ureueng laén ka ikat-ikat ija ridak ka dua ôn gapo. Na nyang bak takue siôn bak ulèe ka geupalét, ka pakèk surban. Watèe seumayang beudôh tamong dalam meuseujid. Watèe tamong lam meuseujid, geubeudôh Abu Paya Pasi geutamong lam meuseujid. Aci neupike siat soe dong keu imum. Soe dong keu imum? Abu. Padahai ramé ureueng-ureueng malém laén lam kawan, tapi nyang leubeh malém, nyang leubeh saleh, jeuet keu imum. Abu Paya Pasi dong imum. Nyan, padahai ureueng ramé ureueng malém laén, tapi Abu dong keu imum. Peue ta imum? Pemimpin. Nyan, meunyoe tanyoe malém-malém, meunyoe tanyoe saleh-saleh, nyang leubeh saleh geukirém lé Allah jeuet keu peumimpin. Tabeudôh malam nyoe tajak u laôt. Tacok bot pukat langga saboh Raja Tua, taék jak u laôt. 30 teulang bot. Beudôh ka trok u laôt ka 3 minggu hana rôh eungkôt. Rupanya seumayang pih 3 minggu ka pré ban saboh bot. Rupanya trok keudeh ka 3 minggu hana rôh eungkôt, kheun sidroe ureuëng lam kawan, "Hai, jak taseumayang, ya. Jak teuk, kadang rôh eungkôt. Pakat taseumayang." Watée seumayang, tueng seumayang mandum, watée lheueh tueng seumayang, soe dong geuimum? Ék mungken tatelepon Abu Paya Pasi tayue jak u laôt tayue dong imum? Mungken? Ék mungken tatelepon Teungku Imum Geudam tayue jak u laôt tayue dong imum? Hana mungken. Meunyoe meunan ban 30 teuh nyan soe tayue dong keu imum? Aku sabe keudroe-droe. Kheun sidroe ureuëng lam kawan, "Kadang kah hai keu imum?" Tu'oh sidroe teuk ikei luweue hana pat. "Kadang kah keu imum?" Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Ikei Fatihah hanjeuet aku." "Kadang kah keu imum?" "Bék hai, ikei hana biasa." Meusi tayue dong pawang keu imum. Ho pawang neudong droeneuh keu imum. Iseuôt lé pawang, "Putrom keu kaya eu ma." Ulo-ulo kah. Ukeue bék kajak lé ngon kèe beuh. Anu, padahai tayue jih keu peumimpin, tapi lakèe trom. Ujong meutulak-tulak, meutulak-tulak, na ureuëng kheun lam kawan, "Hai jadeh seumayang Tuhan lé." Jadeh. Kadang ju hai, kadang ju, kadang ju, tulak, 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 pluek lewat ukeue. Watèe lewat ukeue ureuëng nyan ka keuh ureuëng laén ka idong meubaréh lam likot. Ureuëng nyan tayue dong keu imum hana mampu jeuet keu imum. Meunyoe takalon syarat jeuet keu imum, syarat jeuet keu peumimpin, meusti jeuet keu imum lam gampông. Kok brat syarat. Meunyoe taeu syarat nyan uroe nyoe tajak peuriksa lam gampông tanyoe dum sangkan hana ureuëng jeuet keu imum. Syarat nyang peurtama jeuet keu imum, imum seumayang meusti. Nyang peurtama gobnyan beukari. Gobnyan beukari. Na tu'oh kari? Beurôh baca Quran. Bék kari kambeng. Beukari ureuëng beucarông baca Quran. Lagèe tanyoe almarhum ureuëng ka tuwoe lôn. Geuchik Wahab. Mantong dah, almarhum. Gobnyan ureuëng jih carông baca Quran. Nibak tanyoe i Raja Tua nyoe kan. Na ureuëng kari, ureuëng carông. Ramé ureuëng carông-carông bak tanyoe. Bak tanyoe i Raja Tua na kari, bak geuchik jeuet keu geuchik lom, gobnyan carông baca Quran. Di Manyak Pait na kak Puntanan aneuk Abu Engku Yahya almarhum. Baca Quran, carông kari. Alèh nyan di Paya Keutengga na Idham Khalid awai. Carông baca Quran. Hebat, Manyak Pait Tualang Cut nyoe hebat. Pemain bola na Ismet Sofyan, ithèe Jakarta. I Jakarta ithèe, teuwoe Tualang Cut meutaturi that. Ada i Samalanga, teuta ureuëng-ureuëng malém, ramé ureuëng Tualang Cut. Ramé ureuëng Tualang Cut terkenal di luwa. Tapi nyang gura teutrok keunoe na ituri. Ilôn kupeutheun Tualang Cut ban saboh nyan. Teukujak ban saboh nyan, itanyong dari pane, Teungku, dari Tualang Cut. Nyang gura lôn di Tualang Cut mituri that. Awak RBT nyang na ituri lôn. Na ureuëng teujak bak lôn, ipeugah, "Lôn ék RBT." Peugah, "Rumoh Teungku Wahid." "Enggak tahu," ipeugah, "mangat bak ulèe kutu." Bukai lé. Na deungoe droeneuh mi? Peubuet ka keunan. Teungoh lôn peugah bunoe syarat jeuet keu imum nyang peurtama beukari, beucarông baca Quran. Meusi sikrek hana roh watèe geubaca, han jeuet keu imum nyan. Kareuna ureuëng harôh R. Ureuëng harôh R. Igat nyan R. R. Han jeuet keu imum. Pakon? Meusi geubaca, "Ghairil maghdubi alaihim." Ghai, ghin saboh, ra saboh. Ghairil. Iganya hanjeuet R, bandua R, rai, real. Hanjeuet gaya ilmu, payah trek kan. Seulama na ureueng laén, ureueng laén dah saboh harôh. Ka, nyang peurtama syarat beukari. Teukeudi bandua ureueng na kari lam gampông geudham, bandua carông baca Quran, bandua kari. Geuyue kalon lom toh nyang leubeh lagak su jeuet keu imum. Nyang lagak su dong keu, walaupun sama-sama kari. Teukeudi bandua lagak su, nyoe surah teukeudi, bandua-dua na. Bandua lagak su, geuyue kalon toh nyang leubeh paséh. Toh nyang leubeh paséh baca, bandua paséh. Geuyue kalon lom toh nyang leubeh lagak ureueng. Toh nyang ganteng, nyang ganteng deuh keu imum. Ma meunyoe nyoe syarat tamita pane man tateumé ureueng? Beuganteng jeuet keu imum. Na neukalon imum Masjidil Haram. Hana lom kan? Bak HP kalon. Ci neukalon Syekh Sudais. Ureueng raya panyang, muka geumeubeurewok, idong mancong, kok lagak keu imum di Arab. Teugeusok pakaian, oh ma, teusu geulagak. Nyan imum di Arab, taneuk jak mumat jaroe sigoe kan. Meusti tajak u Arab, tapreh, tatrôh watèe seumayang. Meunan iteubiet imum jikawai lé teuntra, teungku lagèe kawai presiden. Taplueng taneuk jak mumat jaroe, itulak tanyoe hai bi. Meutamumat jaroe payah ngon teungku imum Arab. Beda ngon teungku imum tanyoe. Bak-bak ulèe jimeungkôb lé ureueng. Li peuduek keu imum bak ulèe, puk peuduek teuga. Peue bang imum? Amangat ka ngon M16 ka timbak. Rupanya teukeudi bandua lagak su, geu-eu nyang ganteng. Bandua ganteng. Geuyue kalon toh nyang leubeh rapi sôk pakaian. Bandua rapi sôk pakaian, geuyue kalon toh nyang leubeh saleh ureueng. Ureueng saleh dong geuimum. Itanyoe i meulasah pane ka meutulak-tulak, ju kadang ju ka hai blak idang. Nyang jeuet keu imum awak main bola. Watèe seupôt bunoe poh 5, i luweue puntông, watèe meugreb ka sôk jakrong. Maka toh nyang leubeh saleh. Teukeudi bandua saleh. Na ureueng dua droe bandua saleh, su geulagak, pakaian geurapi, geuyue kalon lom, aneuk ureueng saleh jeuet keu imum. Aneuk abu dayah, pimpinan dayah, aneuk-aneuk ureueng malém, gobnyan dong keu imum. Teukeudi bandua gobnyan, ayah gobnyan saleh, soe jeuet keu imum, sampai trok bak ayat terakhir, geuyue kalon toh nyang leubeh lagak peurumoh. Jadi jeuet keu imum nyang leubeh lagak peurumoh. Nyan peuduek keu imum. Meunyoe teungku imum lagak peurumoh nyan hana pre-pre jak u rumoh aneuk muda jak beuet. Si Aat ka libak rumoh teungku imum. "Assalamualaikum, Teungku Imum." "Waalaikumsalam. Peue na pakat?" "Fatihah hana paih, Teungku Imum." Hai baroe ka lheueh meupupah, engkeu ka hana paih lom. Rupanya kon Fatihah hana paih, jak pupah mata ngon peurumoh Teungku Imum. Di daeu teuh. Tapi ternyata i laôt bunoe tulak, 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 kadang juga hai plak lewat. Watèe gobnyan lewat jeuet keu imum, gobnyan imum kon hasil pemilihan. Peue cit? Hasil tulak tu, hasil tulak-tulak. Ban lewat ukeue meugeudang teuh. I gobnyan cah hantom keu makmum jareueng duek geudang i gampông. Ban geudang gobnyan keu imum, Allahu Akbar. Fatihah, Fatihah, tabeue meunan. Meubalek-balek geuh. Meutuléh, "Ihdinas siratal mustaqim." Teutab makna ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah jalan yang lurus. I gobnyan kon sad geubaca. Meutuléh sad. Siratal. I gobnyan ngon sin. Ihdinas siratal mustaqim. Siratan. Aci neukalon lam kamus bahasa Arab, siratan keupiting makna. Biang. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami, ya Allah, ke piting yang lurus. Ingat nyan sampai geuyue tunyok bieng. Nyang keujak até seumayang nyan lampung bieng keudroe. Mugreb mantong lampung bieng, nyang lhok-lhok bieng keudroe. Nyoe bèk lakèe meu'ah, bèk tupèh peurasaan ureueng lhok bieng. Tapi karena nyan talakèe bak Tuhan, meunurot nyang tabaca, siratal mustaqim, tunjukilah ke piting yang lurus, nyang mita lé bieng teupat kan. Asai meurumpok bieng cikok sabe-sabe. Rupanya bang geudong ju Fatihah habéh nyan qul hu Allahu akbar, geuruku. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Ureueng likot, amin. Kira-kira khem ju amin. Mantap, mantap. Bukan mantap, tapi bangai. Uroe nyoe nyang keumudian nyan geukirém peumimpin di Tuhan ukeue. Meunyoe tanyoe hana gak. Geukirém peumimpin nyang model meubaca mantong hanjeuet. Ka lheueh meutuléh hanjeuet baca, peue lom nyang hana meutuléh. Meutuléh ibu, meutuléh i beuh u ke, meutuléh angka 2, padahai tulésan ibu-ibu, tapi watèe baca ibu dua. Bapak dua, saudara dua, istri dua. Ya, ujong lagèe nyan meubeuramah teuka. Gara-gara tanyoe hana gèt, geukirém peumimpin hana gèt. Ci neukalon Brunei Darussalam. Nan tupat Brunei? Brunei. Alah, Brunei lewat lipah pulo keunan. Brunei Darussalam nanggroe jih ubeuet, penghasil minyak. Minyeuk BO sagai minyeuk Brunei Darussalam. Tapi sampai uroe nyoe Brunei Darussalam, Hasanul Bolkiah, Raja Brunei Darussalam, ureueng terkaya di dunia. Na lumbôi, lumbôi, lumbôi ka tuwoe, lôn jeuet neukalon bak Google. Hasanul Bolkiah, raja manusia yang keupadum terkaya di dunia. Moto geulang gudang meureutoh boh moto. Sampai moto meuh na. Meuh moto, ban saboh meuh. Tapi rakyat Brunei hantom pernah unjuk rasa. Rakyat Brunei hantom pernah karu, hana gabuek. Ya, ni gaya moto-moto meuh na, hana gabuek masyarakat. Itanyoe inoe Aceh na geuchik sidroe na Avanza, lam gampông Avanza brok. Avanza tuha saboh na reuncana sak geuchik-geuchik lam peunjara. Tak geuchik baca korupsi. Peue geuchik beh peunyoe péng rakyat. Antang moto meuh pakai padahai Avanza, noe, uyok geujak payah tulak lom. Nyak lakèe meu'ah bak geuchik. Keu contoh, aneuk masyarakat tanyoe beungèh keu peumimpin. Maka neukalon teuk nanggroe gob aman geukirém lé Allah. Brunei Darussalam, na lôn deungoe ceurita ureueng woe di Brunei. Igob meusti tamong kanto poh 8 tamong kanto. 6.30 ka trok. Atau poh 7 ka trok kanto. Meunan trok u kanto, cok Quran, baca Quran ilèe. Baca Quran siteungoh jeuem, barô tôp Quran, barô mat komputer, barô keureuja. Ini nanggroe gob. Baca Quran ilèe, kanto baca Quran. Itanyoe Quran meususôn lam kanto, Quran keudroe, ureueng keudroe. Nyang gura lam kanto kuakèt lagèe nyan, lam kanto kumeunak, itanyoe lagèe nyan. Quran keudroe, ureueng hantom baca Quran. Pajan geubi aman lé Allah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, mudah-mudahan meunyoe tanyoe gèt, insya Allah, Allah akan geukirém peumimpin nyang gèt. Ka, bèk panyang rak nan, ha, cuma woe. Ilôn jak, oh, lôn jak. Nyoe peugampông ureueng ka tuwoe lôn. Malam nyoe, geutanyoe taceurita teuntang Maulud mantong, jeuet kan? Aci neudeungoe, pakon tapeugèt khanduri Maulud. Teunyata ubena uroe lam donya nyoe uroe nyang paleng gèt. Mulai phon jeuet donya sampai kiamat donya, na uroe siuroe nyang paleng gèt, nyang keuh uroe lahé Nabi, nyoe uroe paleng gèt. Keu soe gèt? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad, uroe nyang paleng gét kon uroe lahé. Peue cit? Isra dan Mi'raj. Karena Nabi neukalon Allah ngon mata ulée. Maka untuk Nabi pribadi, uroe nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Tapi keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gét uroe lahé na, aci neudeungoe lôn peugah uroe-uroe gét. Keu geutanyoe, nyang peurtama uroe lahé Nabi paleng gét. Sebab Allah neukheun, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Adak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Meunyoe sangkira hana lahé Nabi, cit ka hana geutanyoe. Meunyoe meunan uroe paleng gét, uroe lahé Nabi peurtama. Keudua, Isra dan Mi'raj. Keulhée, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Maka Lailatul Qadar, alheuh nyan toh lom uroe nyang paleng gét, teumasok nisfu Sya'ban. Karena malam nisfu Sya'ban geubuka pintoe laôt tu. Bukan lalée. Geubuka pintoe langét. Alheuh nyan toh lom uroe nyang paleng gét, óh lheueh nisfu Sya'ban, Asyura, 10 Muharram. Peristiwa bak 10 Muharram cukup le peristiwa. Na tom deungoe cerita 10 Muharram nyan? Alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam 10 Muharram. Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan, geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét keupeuet 10 Muharram. Alheuh nyan wa naja Ibrahim minan nar. Teubiet Nabi Ibrahim lam apui 10 Muharram. Nabi Ibrahim geujak peureulée ubena patong-patong nyang na lam gereja. Rupanya geukeubah saboh patong nyang raya. Geucok baci lé Nabi Ibrahim ngon baci geupeuhanco, geucok baci geulhat bak patong nyang raya nyan. Imuda awaknyan mandum jak kalon lam gereja ka habéh hanco tuhan-tuhan bak iseumah lé awaknyan. Rupanya na tuhan saboh tinggai nyang raya. Imuda jak lapor bak Raja Namrud. "Namrud, ada apa?" "Tuhan tanyoe ka habéh hanco. Ubena tuhan ka habéh hanco, nyang na tinggai tuhan raya saboh." Imuda Namrud jak kalon lam gereja ka habéh hanco mandum, nyang na tinggai cit tuhan raya. Itanyong lé Namrud. Bék karu nyan. Hah? Oi. Bék karu. Ilôn tak kah lhée jeuet kalawan. Saya bék roh ya. Ka. Rupanya hai mi meutuwah, bah ikalon lé Namrud, itanyong lé Namrud, "Soe nyang teurakhir nyang teubiet lam gereja?" Geujaweueb lé sidroe ureuëng, "Nyang teurakhir nyang na lôn kalon Ibrahim teubiet teurakhir." "Meunyoe meunan, hei Ibrahim." Beudôh hei Nabi Ibrahim geutanyong, itanyong lé Namrud, "Ibrahim, soe peuhanco tuhan-tuhan mandum, Ibrahim?" Geutanyong Nabi Ibrahim, "Kon lôn." "Meunyoe kon kah, soe, Ibrahim?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Sang meunurot lôn tuhan nyang raya nyan." Baci-baci mantong bak bahu. Nyang pasti gobnyan meungamok. Itho lé awaknyan, "Ibrahim, bék macam-macam kah." Itho lé Nabi Ibrahim, "Meunyoe han patéh, neutanyong bak tuhan nyan." Itho lé awaknyan, "Peue mumang kah, Ibrahim? Bak tuhan nyan neutanyong pajan jeuet geuseuôt." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Meunyoe lôn mumang, awak kah pungo. Ka teupeue han jeuet geuseuôt, keupeue ka seumah?" Iseumiké lé awaknyan, "Sang nyoe cit, ha? Karab pakat-pakat, mari sama-sama tanyoe pungo." Beungéh Namrud. Ikheun lé Namrud, "Hai Ibrahim, kah ka ejek tuhan kamoe, Ibrahim. Meunyoe meunan, wahai tentaraku semua, peusapat kayée tumpok bak lapangan." Itumpok kayée bak lapangan ka ubé meulasah raya. Pudeb apui. Ipudeb apui ubé raya, ibeudôh apui ka tiang Telkomsel ibeudôh apui. Ikheun lé Namrud, "Cok Ibrahim, seumpom lam apui." Ibeudôh teuntra idrop Nabi Ibrahim, imat Nabi Ibrahim watèe ineuk ba bak binéh apui teungku, oh no, tiang listrik nyan, ha, itu lé suwong that. Imat Ibrahim ipeuplueng lom keudeh bak Namrud. "Namrud, ada apa?" "Hanjeuet tati. Pakon?" "Suwong that. I kamoe 50 meter ngon apui han ék meudong lé, kiban cara tati?" Iseuôt lé Raja Namrud, "Raya that keupeudeh apui." Iseuôt lé awaknyan, "Raya that dipeudeh." Meumang di Namrud nyan nyang ka gura, kiban cara tati apui ubé raya. Rupanya Iblih itôb-tôb tajo Iblih. Meu-WA teuk Namrud. Ikheun lé Iblih, "Namrud, kapeugöt gandom. Peugöt karét beuraya lagèe gandom, pasoe Ibrahim tatarek ipo keudeh." Ingat Namrud, nyan cit. Ibalah WA lé Namrud, "Makasih, Mas Iblis." Peugöt lagèe gandom, pasoe peuduek lagèe nyoe, peuduek Nabi Ibrahim, boh karét, tarek. Na ureueng tarek meuseureutoh droe. Watèe lheueh geutarek, ban geupeuleueh bak that idong. Ka mumang lom. Jak lapor lé bak Namrud, hai cem. I Namrud ilapor lom bak Iblih, Iblih hanjeuet. Iseuôt lé Iblih, "Hai, ayah Ibrahim Azar, Azar ayah Nabi Ibrahim, yue tarek jih bak Azar." Beudôh jak peugah teuk bak ayah Nabi Ibrahim, "Azar, jak tarek." Ayah Nabi Ibrahim walaupun deungon ie mata, aneuk geuh cukup geusayang, tapi karena iyue lé Namrud, han geutem, geutakot itot gaya-gaya. Geubeudôh Azar geujak dong teuk likot. Watèe geujak dong likot, tarek teuk. Nabi Ibrahim geupaleng u likot. Ban geupaleng u likot, deuh ayah ngi likot. Geumeudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi beuipo lôn meudeh lam apui, ya Allah. Bah maté lôn, ya Allah, nyang bèk malèe ayah aku, ya Allah. Bèk neuseumalèe ayah lôn, bah maté lôn, ya Allah." Ya, Nabi Ibrahim. Adak meusangkira tanyoe, aneuk-aneuk tanyoe, bayeue na ayah lam kawan geujak tarek roh ikeue, na meuho di geulugong tuha nyan keunan. Ka roh gaya-gaya. Nyoe aneuk tanyoe meudoa ju, "Ya Allah, bah maté gobnyan, bah gèt malèe kèe." I Nabi Ibrahim, "Bèk malèe ayah lôn, bah maté lôn, ya Allah." Rupanya ban lheueh meudoa Nabi Ibrahim, geutarek lé Azar, meuipo teuk. Ih, nyang meulayang-layang Nabi Ibrahim. Teungoh ipo Nabi Ibrahim, Allah neukheun bak apui, "Wa qulna ya nuru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, jadilah engkau api yang dingin dan jadilah penyelamat kepada Ibrahim. Nyan apui geupeugah Tuhan jeuet keu leupie. Neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat, na lôn ya Allah, jak cok kursi lam syeuruga saboh, peuduek bak punggong Ibrahim." Beudôh malaikat cepat kilat, crup lam syeuruga geucok kursi saboh, pluk geuculok bak punggong Nabi Ibrahim. Teuduek Nabi Ibrahim ateueh kursi. Ui, bapo langét. Nyan, teungoh itarek, bapo ju Nabi Ibrahim ateueh kursi teuduek. Aneuk Nabi Ibrahim hana payah peugöt partai na kursi. Itanyoe lheueh peugöt partai-partai bak mita kursi, ladôm cit teumpat éh lam meureumpok. Dan dudoe ka teuti ya inan. Rupanya hadirin yang berbahagia, Nabi Ibrahim blum lam apui. Watèe trok lam apui, santai keudroe. Lam apui geusantai, tanyoe lam ie kita santai. Rupanya teuduek Nabi Ibrahim, saboh riwayat, ipo cicém dua boh. Pluk ilop cicém-cicém nyan lam apui. Watèe ipo cicém, idong ju rak uneun saboh, rak wie saboh, ipot-pot, ikupruk-kupruk sayeuep. Ipot Nabi Ibrahim, geuduek-geuduek santai. Nyang keujeuet tanyoe watèe ureueng meukawen, kana jameun uroe jih kalau na kipah angén. Kana aneuk miet dong wie uneun mat situek ngon situek ipot. Bru, bru, oh, pokok jih. Sigoe meukawen, sigoe meulinggai aneuk miet dua boh. Tanyoe meukawen, aneuk gob meulinggai. Na teuingat aneuk miet watèe nyan? Hai peue hana teuingat, watèe nyan kan yue gohlom teuingat lôn dan gohlom teuingat droeneuh, na teuingat. Gohlom na kipah angén. Uroe jih jameun cit kana aneuk miet dong sampéng pot-pot. Rupanya bak kursi Nabi Ibrahim crup iteubiet bak anggor, pajoh boh anggor keudroe. Siblah teuk crap itimoh bak kayèe teubiet ie. Teubiet ié syah, ujak ié keudroe keu Nabi Ibrahim na. Santai. Ateueh kursi lam apui santai. Bak 10 Muharram wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Jadi, le cerita 10 Muharram. Ha, akhraja Yunus min batnil hawat, teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkôt. Akhraja Nuh minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai. Nabi Nuh geupeugöt bot ateueh glé, ateueh gunong, soe-soe nyang eu, soe-soe nyang khém. Watèe eu bot Nabi Nuh ateueh gunong, ipeugah bak Nabi Nuh, "Nuh, manyang that peugöt bot, eh?" Ék trok ié keunan, Nuh. Na nyang kheun lam kawan lom, nyan ngon ciri taba ié barô trok. Mandum ejek-ejek Nabi Nuh. Nyang keujeuet agama watèe taejek, geupeutreun bala Tuhan. Rupanya dudoe geupeugöt keu ié raya Tuhan. Geupeugah lé Allah bak Nabi Nuh, "Nuh, hôi ureueng-ureueng nyang meuiman yue ék lam bot." Sampai diejek lé awaknyan, nan toh diejek, diejek Nabi Nuh. Ibeudôh ramé-ramé jak toh ék lam bot Nabi Nuh. Beutat ramé ureueng ék jak toh ék lam bot Nabi Nuh. Ureueng-ureueng buta ipakat. Tanyong bak ureueng buta, "Droeneuh hana neujak toh ék lam bot si Nuh?" Geuseuôt lé ureueng buta, "Hawa, hawa that, tapi hana kutoh jak." "Kamoe ba, meunyoe ka ba kujak." Ha, rupanya watèe maksiet trok bak lam buta maksiet. Hai kon mandum bèk salah. Ci neukalon kan, lakèe meu'ah, nyoe contoh. Ureueng buta geujak mita seudeukah sigoe nyan kan. Ureueng buta mita seudeukah, u Langsa geujak, u Panton na. Apa sigoe nyan geujak ureueng buta, geuék moto, geuturi moto-moto lom. Nah, geuék jak mita seudeukah, ék geujak. Ureueng buta, rata keudè geujak, geujak lakèe seudeukah bak gob. Tapi nyang han ék geujak meulasah kan. Ha, meulasah di sampéng rumoh meusigoe tong geujak. Nyang buta, nyang teubleuet pih lagèe buta lawét nyoe. Hantom jak-jak meulasah. Tapi alhamdulillah bak gampông nyoe beda. Tanyoe ka lheueh peugah bak keuchik masalah beuet kan. Alhamdulillah ramé ureueng beuet. Hidayah. Meulasah pat aku. Ka? Nan deungoe lé. Di ureueng buta geukheun, "Hai ka ba, kutiga keuneuk toh ék lam bot si Nuh." Ibeudôh meuiba tu ureueng buta, teutrok lam bot geutanyong bak ureueng ba, "Ka trok?" "Ka." "Ka jeuet trok?" "Ka." Geupike geuh nyan hana ureueng. Pane na deungoe gob nyan. Geusuet i luweue. Ban geusuet i luweue geuneuk toh ék. Ban geutinggom meunoe mupok ngon mitéh bot. Mupok meusigong geutum bum teucruk lam ék gob baju. Peunoh ék bak muka. Geubeudôh geurahô-rahô muka geurudah lé. Puh. Pah. Campli hana geucék. Puh. Lagèe ubi geusang. Geurahôb muka. Sira geurahôb-rahôb geukheun geumpép-pép, nyoe basa tanyoe geukheun lom, nyang ka geulet nèk. Barokon ék mata lam mata. Nyoe kali nyoe ka meubalek ék punggong lam mata. Geusampôh. Bak geusampôh-sampôh, blak geubleuet ka teubleuet. Ban geuramé ngon ureueng. Siap geupeuék luweue lah. Rupanya ka teubleuet mata gara-gara reubah lam ék. Di ureueng capiek nyang reubah ka teupat aki. Beuthat ramé ureueng-ureueng sakét nyang reubah lam ék nyan puléh. Hana teujalok deuh ék jeuet keu ubat. Anu, keujeuet droe-droe nyang kureueng-kureueng paih mata, teuh nuwoe deuh teh ju tiga. Soe tu'oh nyang kadang jeuet keu ubat. Han jeuet keu ubat, jeuet keu raseuki tu. Geubeudôh ureueng buta nyan geuwoe. Teuguwoe tanyong lé gob, "Hai, bèk bak jalan neudong ipok lé gob," nyoe basa tanyoe. Geuseuôt, "Soe pok lôn?" Kutumbok bak muka. Garang that. Oh, barokon jeuet. Nyoe kali nyoe hana peue tes lé, kuturi. Maka deuh neukalon. Ka. Pat meuteumé ubat. Lam bot sinoe. Puta ubat, ék. Soe ureueng laén, bèk ulok-ulok that droeneuh. Geuseuôt lé ureueng capiek, "Nyoe, ka eu lôn ka puléh." Geuseuôt lé ureueng supak, "Ka eu lôn ka puléh." Seuôt lé ureueng that laén lom, "Ilôn pih ka puléh." Bit ilèe, bit. Beudôh ureueng ramé-ramé meujak plueng teuk lom keudéh. Ék ateueh bukét, jak lôb lom lam bot Nabi Nuh, kon lé jak toh ék, peue cit, jak angkot ék. Kapuwoe ék lam plastik, nyang lam plastik, nyang lam guni, pasoe lam guni, angkot laju uroe-uroe malam ureuëng angkot ék. Hana ka tuné-tuné trok ureuëng. Gleh bot. Na nyang ka teulat trok. Nyang teulat trok ban geu-eu hana lé ék ka geupép-pép. Geukheun lom, nyang lagée-lagée nyoe model. Ék na keudroe tuwoe keu gob. Adak meudeh hana keubah ék kreueh ék cirek, keubah beu oh. Geuteu'oh lé ureuëng laén, adak tampép-pép cit ka abéh, geupuwoe lom. Man kiban cara teuma, peue kiban cara. Ata-ata lalong kiek tacungke. Ka keucungke ata lalong kiek. Geuteu'oh lé ureuëng laén lom, hana abéh teubiet. Meunyoe hana abéh teubiet, tangkot ié. Pat tangkot ié? Lam gampông. Nyan, keu rupanya awaknyan angkot ié bunoe ié jek na pinoh. Angkot ié ngon ciriek, peuék ngon jeurégen, trok keudeh rhah bot na pinoh. Teurah syat na nyang lap. Alèh nyan pasoe lalang jeurégen. Na nyang kheun lam kawan, ilôn saboh aqua mantong jeuet. Mak, ku sakét ka 3 minggu, batuk hana glah-glah. Beudôh ka keucok ié nyan puwoe u rumoh. Trok u rumoh beudôh mak jieb lé mak. Rupanya dudoe gleh bot Nabi Nuh. Geukheun lé Nabi Nuh dudoe, "Soe nyang meuiman keu Allah dan Rasul, ék lam bot." Beudôh ék mandum. Watèe ék, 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 ka abéh ék mandum, geutanyong lé Nabi Nuh, "Hai, ka abéh mandum?" "Ka." Meunyoe basa tanyoe sidin na ék. Empat ngon Daud dua. I Ramli hôi. Nyoe ho ngon Baca. Siwan na ék. Nyoe ho ka ngon si Fadli. Abéh geutanyong mandum, geutanyong Nabi Nuh, "Aneuk lôn na ék?" Si Kanaan. Geutanyong lé ureuëng, "Kamoe pakat na kudeh ijak." Maté Nabi Nuh. Dudoe kheun Nabi Nuh, geutanyong bak ureuëng inong, "Ureuëng inong ka abéh mandum?" Geutanyong lé ureuëng inong, "Ka." Ka ati na geuék. Na ngon si Aini dua. Si Nur, si Nur ngon si Cah ka bunoe ka. Nabon, i Nabon ngon si Indon. Kak Bunsu na geuék. Kak Bunsu ngon Kak Fatimah. Peurumoh lôn na. Kamoe pakat na keudeh ijak, geujak ngon si Kanaan. Rupanya peurumoh Nabi Nuh, aneuk Nabi Nuh hana rôh ék lam kasô droe. Iji meunyoe hana neuseuôt neupreh gob seuôt. Lam kapai, bubuet lam kasô. Beudôh Nabi Nuh meugeudong teuk bak binéh bot, ateueh glé meugeuhôi di aneuk geuh. Aneuk geuh si Kanaan. Ya bunayya. Man panyang that geuhôi geuh deungku, Nabi Nuh ateueh glé, aneuk geuh lam, meunyoe hana raya geuh beutôi pane deuh. Idroeneuh nyan-nyan neutanyong neucok mic dakwah droeneuh. Neudeungoe meutat agak peugah. Ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Hai aneuk, boh até jantong, jak sajan lôn ék lam betra, bèk lé tadong ngon ureueng gampông tan jituri Allah Ta'ala. Wahai anakku, irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Naiklah beserta kami, jangan kamu berada dalam golongan orang kafir. Jiseuôt lé aneuk Nabi Nuh lam kawan ramé di, "Ayah! Lôn kumeuék ateueh bak kayée manyang, Ayah! Aneuk, donya akan lham aneuk, bak kayée lham. Han, Ayah! Lôn ék ateueh bukét, Ayah. Bukét-bukét lham, Ayah. Bukét-bukét lham aneuk. Han, Ayah. Lôn ék ateueh gunong, gunong-gunong lham aneuk. Han, Ayah. Keunoe aneuk." Jiseuôt lé aneuk, "Keunoe, Ayah." Eh, pakat lôn keudeh. Kupakat jih keunoe, pakat lôn keunoe. Geukheun lé Nabi Nuh, "Wahai anakku, semasa kecil kau kutimang, kau kusayang, kau kucinta. Ayah memberikan makan kepadamu, Nak. Ayah suapin kau, Nak, sesuap demi sesuap. Tapi apa yang terjadi hari ini, Nak? Kita tidak seiman, anakku. Tanyoe hana sejalan, Nyak. Ayah hanya bisa melambaikan tangan. Selamat tinggal, Nak. Selamat tinggal, anakku. Inilah pertemuan terakhir kita, Nak. Setelah ini kita tidak akan pernah berjumpa lagi sampai di akhirat, Nak. Selamat tinggal, aneuk lôn." Geulambaikan jaroe lé Nabi Nuh. "Kah kon keuluwarga lôn, aneuk. Han ka meuiman keu Allah." Keumudian Nabi Nuh geuhôi peurumoh. "Adinda, mari bersama kakanda. Kita naik ke dalam bahtera, kita arungi air bahnya dunia. Semua akan tenggelam, semua akan binasa." Peurumoh Nabi Nuh geuseuôt lagée seakan-akan, "Lôn kumeuék ateueh glé, glé lham, han. Lôn ék ateueh gunong, gunong lham, han." Geukheun lé peurumoh. Sehingga geukheun lé Nabi Nuh, "Wahai adindaku yang tercinta, dulu kita hidup dalam sebuah payung rumah tangga. Suka dan duka kita bagi bersama. Sepiring kita makan berdua. Sebantal kita tidur bersama. Terkadang bantal-bantalnya kita pindahkan. Tapi apa yang terjadi hari ini? Kita berjalan di satu arah yang lurus dan mulus. Di ujung perjalanan ada dua persimpangan. Aku ke kanan, engkau ke kiri. Oh my darling, goodbye." Geuseuôt lé peurumoh Nabi Nuh, "Gét-gét panyang iku, geulungku panyang mata." Rupanya peurumoh Nabi Nuh pih han geutem jak ék lam bot Nabi, bandua aneuk Nabi Nuh, bandua peurumoh ngon aneuk Nabi Nuh karam dalam ie ra. Nyoe keuh nyoe, uroe nyoe ka keujadian bak tanyoe. Adak meusangkira geutanyoe di Geudam nyoe kan, sangkira tabeudôh tajak teuh mugreb. Padum beureutoh boh KK nyang na di Geudam? Na 300? Hana. 150. 150 boh KK. KK nyan keupala keuluwarga. Sangkira 150 boh KK nyan keupala keuluwarga mantong geujak. 150 droe ureuëng ék lam meulasah. Nyang abéh ura lakée meuáh, nyoe lakée meuáh bibi. Kadang-kadang meupeurangkat desa hana. Nyoe kadang, nyoe contoh. Bék an ureuëng desa peurangkat. Nyang ka ijok gaji lé peumeurintah, gobnyan tông meucunggong. Watée jak cok gaji sagai geujak. Aci tanyoe mandum, nyoe lakée meuáh, nyoe bék peugah eunteuk sang-sang ka geujak sah lé Teungku Imum, geujak sah lé ureuëng nyoe hana. Pajan geusah idong gak nyoe poh 8 baru trok lôn keunoe. Pajoh khauri woe ju sayoe kan. Pajan geujak peugah nyan tu, bah. Ilôn pih ikat samping rumoh lôn na dakwah di Madai. Ka? Meunyoe 150 droe ureuëng jak, sira geujak nyan geuba peurumoh geusidroe. Geumat bak jaroe peurumoh, "Buya hai tajak meulasah, meusi suboh." Meunyoe 150 boh KK, dua droe lam saboh rumoh geujak, sama deungon 300 droe ureuëng. 300 droe ék leuet meulasah. Nyan lakoe ngon peurumoh sagai jak. Teuma ci neueu teuk itanyoe lam rumoh nyan na limong. Saboh-saboh rumoh na nyang tujoh lam rumoh, na nyang peuet lam rumoh, ya kan? Meusti tacok aneuk saboh sapo mantong. Tacok aneuk saboh sapo, saboh rumoh lhée geujak. 150 kali lhée. 450 droe ureuëng. 450 droe ka ureuëng nyan lhée lam rumoh, bék tajak mandum takot han lôt. Takot han lôt syeuruga kadang. Saboh rumoh lhée tajak mantong 450 droe ureuëng kana u meulasah. 450 droe, tapi tapareksa peuet droe ureuëng u meulasah. Ya, bukai lé. Meunyoe meunan payah nyoe. Jadi keu contoh Nabi Nuh bak geupakat aneuëk ngon peurumoh. Ha, uroe nyoe ci teungoh mugreb ya azan. Hayya 'alas shalah. Teungoh ya azan di meulasah, tadong bak pintoe meulasah. Tahôi cit aneuëk. Aneuëk, lôn bak meulasah. Iseuôt lé aneuëk, "Ayah, lôn bak gon bola." Keunoe aneuëk, keunoe ayah. Tanyoe pakon jak bak gon bola. Han kajak keunoe teulah aneuëk. Han jak keunoe teulah ayah. Uroe nyoe final. Tanyoe lawan Mataram Aceh. Lawan Mataram Aceh. Tantang ka Real Madrid lawan. Sabe-sabe droe watée nyoe. Awak geudang lawan Mataram Aceh. Oma, mugreb-mugreb tinggai. Lheueh mutang limong bak keudè aneuk soe bayeue. Tatem tinggai seumayang gara-gara bola nyan. Nah, di awak komentator pih uma teuh tadeungoe. Jangan lupa, nyang keu uroe nyoe keu singoh ka ipeugah. Besok akan berhadapan dua kesebelasan antara yang Geudang melawan Alui Putih yang akan diperkuat oleh pemain kita yang luar biasa, Tito Hardoyo. Tito Hardoyo, tadeungoe. Oh, di lapangan hijau, bai peugah lapangan hijau. Imeuen di Leumbok Cantik pun hijau, kampung Keurungkong tu. Bèk lé na awak Leumbok Cantik nonton. Ibu dah awak nyang unjuk rasa lom maklum. Contoh, kan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Kak. Meunyoe meunan sideungoe payah tapakat aneuk, teuh mugreb bak lapangan bola. Teuh tahôi peurumoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadong bak pintoe meulasah, tahôi peurumoh, peurumoh. Lôn bak pintoe meulasah. Useuôt lé peurumoh lôn bak geurupoh iték. Aneuk iték dua aneuk teuk hana iwoe. Aléh ka icok lé ceurapée. Rab-rab roh takheun, teupot teungoh bicok keu gata-gata. Ilôn pih ka hawa kuarta 2025. Rupanya nyan keujadian bak Asyura 10 Muharram. Peue buet ka keunan lé ceurita. Teungoh lôn peugah ceurita bunoe, uroe-uroe nyang mulia. Peue ta bunoe uroe mulia? Peurtama uroe lahé na, keudua Isra Mi'raj, nyang keulhèe peue ta bunoe? Lailatul Qadar, nyang keupeuet Nisfu Sya'ban, keulimong Asyura, nyang keunam teumasok uroe nyang paleng mulia adalah uroe Jumat. Hai mi. Uroe Jumat kan geupeugah lam kitab, uroe Jumat beuna teupeue. Pakon malam Jumat ureueng geuyue ibadat? Di Aceh geutanyoe noe di Manyak Payet, di Kecamatan Manyak Payet, teumasok di Geudam, jameun peuraturan uroe Jumat, malam Jumat hanjeuet jak u ulang thai. Hanjeuet jak u laôt. Geutanyoe umum ureueng jak u laôt, malam Jumat hanjeuet jak u laôt, hanjeuet jak u neuheun. Uroe Jumat sikhan uroe hanjeuet jak meu-eu u blang, nyo kan? Na teuingat nyan peuraturan nyan? Manyak-manyak lôn ureueng jih nyan peuraturan, uroe nyoe ka reuloh peuraturan nyan. Malam Jumat han geubi jak saho ureueng. Pakon han geubi jak saho? Malam Jumat di meulasah na Yasin. Malam Jumat malam ibadat. Sampai peugah bak lagu, malam Jumat ulama peugah geuwoe arwah jak saweue gata. Sampai malam-malam Jumat na malam geulakée idin arwah-arwah geujak woe geujak saweue tadi. Geudong bak pintoe geukalon aneuk lam rumoh. Geukalon meunyoe na geukeubah aneuk geuh, seunang até arwah mak. Bak geuh sagoe nyoe, Yasin wal Qur'anil Hakim. Ya Allah, neupeutrok bala keu mak lôn lam kubu. Kok seunang até arwah mak keu aneuk. Hana rugoe kujak ka ulok nibong. Sagoe blah radeh, "Idza waqa'atil waqi'ah." Baca surah Waqi'ah nyan aneuk nyang beuet ipayah pasi. Sagoe blah radeh teungoh Samadiyah, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad." Aneuk iblang blah deh. Nyang saboh blah radeh lalée main game, nyan aneuk blah deh blang. Tapi pokok jih arwah hana rugoe teuguwoe. Watée geugisa arwah nyan beungoh Jumat, seupôt Jumat ka geujak woe arwah-arwah nyan tu. Meurumpok sabe-sabe arwah laén na nyang lam kitab. Meurumpok arwah ngon arwah geuteumanyong-teumanyong cit lagée udeb lam donya. Geutanyong lé arwah nyan bak arwah sidroe teuk, meunyoe basa tanyoe ka meutijik-tijik bungkôh lagée ureuëng woe bak mulod. Geutanyong, "Ah, le that, ah, tijik, ah?" Geuseuôt, "Nyoe Samadiyah, nyoe Yasin, nyoe surat Waqiah." Ya, meunan. Nyoe seudeukah tamalam Jumat. Meunyoe surah ureuëng inong, ureuëng inong meuninggai. Nyoe ata bak lakoe. Kulhu lhée goe trok. Kan meukawen laén keuh. Meukarat ka keu lhée goe kulhu. Tapi na biôh-biôh sapeue meupunjot-punjot. Mangat keudeh até geuh siap geuwoe nyang hana tijik sapeue, arwah na nyang geuwoe kosong meunan. Dek geuwoe loyo. Tanyong lé arwah laén peue jeuet meunan. Hana can sagai kèe meuramah. Rugoe kuwoe. Pakon? Aneh trok rumoh ka lheueh kudong bak babah pintoe, tika malam awak nyan nonton sinetron keudroe. Mah lé baca sapeue-sapeue dan lalai keu sinetron. Nyang saboh lalai ngon TikTok. Bah droeneuh peue jak neuwoe-woe teuma ka keuh nonton kèe-kèe. Ya, abéh gura kan, meunyoe tapike meunan teuntang kan. Na arwah nyang teuguwoe meuapi-api, teujak lé keunoe meuatrèe lé keudeh. Tanyong lé arwah laén, "Pakon lé droeneuh, peue pakon man?" Kèe lé kuwoe aneuk miet, piep tabu-tabu, ipu piep keu kèe bèk ora lé kuwoe lé. Bukai lé peubuet ka keunan. Hai meunurot peue nyang takirém, kan? Meunyoe aneuk saleh, keu gata gak-gak ikirém. Aneuk salah, meunurot nyan ikirém. Jeuet le that moto lewat inoe le. Saya ka gob dakwah di moto nyan ka lewat inoe. Manok lé iba ka teulat. Neueu ju keudeh mi, neueu ju. Ayam potong neueu, na tom taeu bak-bak indatu, na tom taeu. Neueu ju lam jeuet. Pajoh nyoe-nyoe lé beu. Kan neueu lé. Huköm mangat-mangat, ibu di panitia, ibu duek, ibu bungkôh, ibu duek ikeu tanyoe, boh pajan tapajoh. Kan mungken tapiôh dakwah pajoh nyoe. Maka hati-hati, bang bunuh yum dah. Tadi lanya tu. Ka, ho ka trok cerita. Agak pura-pura dakwah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ho ka trok mi, nonton ho dia. Malam Jumat. Na lam kitab kan, pakon geuyue ibadat malam Jumat. Rupanya malam Jumat nyan, hana deungoe, ya? Keucik kabuk mana mi? Ka putreun ni, kapa-kapa putreun nyan. Ah, putreun, ah, mana? Ureueng likot, kapai nyang lalée ni, nyang ipo kapai bibi ka keudeh meunung keu lah. Ah, malam Jumat geupeugah lam kitab, ubena asoe donya nyoe keu-ot. Laôt-laôt keu-ot. Keunyuet nyoe basa geutanyoe. Pakon keuot donya nyoe malam Jumat nan tukon? Rupanya kiamat donya malam Jumat, uroe Jumat. Jadi kiamat akan kejadian kiamat uroe Jumat. Nyang keujeuet maka malam Jumat geuyue ibadat. Meunyoe teukeudi malam nyan taibadat singoh uroe Jumat paih kiamat, berarti geutanyoe husnul khatimah. Nyang keujeuet kiamat uroe Jumat, maka hati-hati dengan Jumat. Nyan, meunyoe hana patéh neueu teuh kiamat, singoh teutelepon lôn. Ka, meunyoe meunan di antara malam-malam uroe-uroe gét, ka lheueh tapeugah bunoe uroe lahé Nabi macam-macam uroe Jumat. Pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah. Meunyoe ka geupeumulia Nabi, geupeumulia teuh uroe lahé, saban meunoe cuntoh. Kulét leumo. Kulét leumo, na mulia kulét leumo? Sidroe ureuëng geucayeng leumo, lheueh geucayeng geupluek kulét, geucok kulét. Kulét nyan na mulia? Pane mulia kulét leumo? Teutalhat bak pageue, meunyoe kon jipajoh lé asèe, jiteugom lé meuruwa. Meunyoe kon jiteugom lé meuruwa, jipajoh lé seureungga, kan nyan kan? Kulét leumo. Tapi ci neueu teuk Quran mulia peue han? Mulia. Aci tacok kulét leumo, tarah beugleh, tadèe beutho, tapeugét keu lapék Quran. Meunyoe kulét leumo jeuet keu lapék Quran, poh 4 malam, poh 5, poh 3, beurangkajan ibeudôh ureuëng ijak beuet Quran malam. Ban icok Quran, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah." Geucom Quran. Ban geucom Quran ka meucom kulét, pakon meucom kulét leumo? Imeungon ngon Quran. Asai ka imeungon ngon Quran jih-jih. Tapi meunyoe salah meungon, tacok kulét leumo, taikat bak drong, tapeuduek i meulasah, tapeugét keu tambo. Kan siteungoh 4 ipoh igoe. Ibeudôh aneuk miet muda, siteungoh 4 malam icok kayèe, pum, pum, pum. Ipoh. Sangkira jih ipeugah haba kulét leumo, itanyong keupeue bang poh-poh siteungoh 4 na hambo kèe. Beutôi lé ureuëng poh sawoe hai bangai. Man sawoe-sawoe neupoh lom. Geuseuôt lé ureuëng nyan ka meungon lom ngon tambo ma keuh. Rupanya asai salah meungon cit ka keunong poh. Tanyoe tameungon ngon agen sabu-sabu, hana payah meukat ari, hana payah miep ari, hana payah peubloe ari, meungon mantong ngon agen sabu-sabu. Entai tamong polisi ka meusigoe plueng ngon jih nyoe. Itamong polisi, icok aneuk beudé, pum, itimbak watèe, brrrr. Itanyoe tameungon ngon jih lam bangka ni gitu. Ikeudeh yue bak bangka di lampung bieng di tamusoe. Itanyoe deungon, "Pakon lé? Pakon? Ni teumimbak teuh." Pota urusan. Oh, pota urusan. Kèe paih ngon siman dua aku. Man peue urusan kah ngon siman? Nyang keu barang ata jih, ikèe pane kong kujak tanya jih, ikèe kuyue RBT ngon jih. Itimbak polisi kuat dong kèe. Kan peue urusan nyan. Tapi ban tameungon ngon ureuëng malem. Ai, ho aneuk muda kan, na peureulèe na tom neukalon ureuëng icom jaroe lé gob, meunan ibalek-balek, ah. Ibalek-balek jaroe, na tom, na, soe? Ulama kan? Abu Paya Pasi, Abu Abi Jafar Lhok Nibong, Abu Manan Blang Meujrun. Meunyoe hawa teuh icom jaroe ibalek-balek lé gob, engkeu ngon ureuëng nyan ju tajak. Tajak ju beurapat ngon ureuëng nyan. Ngon Abi Jafar Lhok Nibong, tajak ju butoe, butoe tajak beumupok bahô. Alèh nyan tacok ju jaroe tanyoe, taculok ju lam geutiek geuh nyan. Man meunyoe jaroe tanyoe lam geutiek geuh nyan, jaroe geuh nyan keu ka lam geutiek tanyoe. Tabahu ju. Siap, tabahu tajak i sampéng Abu Abi Jafar Lhok Nibong, Abu Manan Blang Meujrun, butoe ju tajak, jak ju pura-pura mat Abu, Abu, hai beujak tantang kan. Bèk tajok ureuëng laén keu jak mumat jaroe ngon Abu, siap, igom jaroe Abu, icok. Ibalek-balek jaroe Abu, teuma jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu, tinggai ijok ju. Man 10 droe ureuëng mumat jaroe ngon Abu, lhèe droe keunan nyang silap lam kawan. Jaroe Abu ibalek lhèe goe, jaroe tanyoe iteumeung com dua goe, kan? Siap icom jaroe tanyoe. Tanyoe teuingat lam até, ka eu lheueh nyoe cirét keuhan teuh. Ya. Iteumeung com, ilôn ka lheueh peulaku lagèe nyan. Hai Abi Jafar Lhok Nibong kan, tiep-tiep malam Hamèh baroesa empat itu alang tu pun. Asai akhé-akhé buleuen keunan kan, Abi Jafar, Abu Manan. Lalu kamoe buet lôn, buet tarék-tarék Abi Jafar. Lôn icom jaroe lewat. Gurèe, gurèe. Teuh kucom jaroe Abu Abi Jafar bèe minyeuk wangi. Inoe ku fresh care ku. Icom lewat nyan kali nyan upi-upi dong. Bukai lé kubuet ka keunan. Meunyoe meunan Nabi Muhammad geupeumulia Tuhan, geupeumulia teuk uroe lahé na. Rupanya teuh geupeumulia Nabi, dupu geupeumulia. Trok bak silop Nabi geupeumulia lé Allah. Na tom deungoe ceurita silop Nabi? Nabi Musa bak saboh uroe geuneuk tamong lam meuseujid. Watèe Nabi Musa geuneuk tamong lam meuseujid, silop bak gaki. Neukheun lé Allah bak Nabi Musa. Allah kan geupeugah haba langsong ngon Nabi Musa kan? "Wa kallamallahu Musa taklima." Allah geupeugah haba deungon Nabi Musa. Neukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, ada apa ya Allah? Cabut sendalmu, buka sendalmu. Bèk peutamong silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata." Nabi Musa geusuet silop, pruh geusuet silop, barô geutamong lam meuseujid ngon si, pane ngon silop. Ngon tapak atau ngon gaki geusuet silop. Itu Nabi Musa. Nabi tanyoe Nabi Muhammad geu-Isra dan Mi'raj ngon silop. Geuék u langèt ngon silop. Langèt keusa, langèt keudua, langèt keulhèe, langèt keupeuet, langèt keulimong, keunam, keutujôh. Watèe trok bak langèt keutujôh, ada satu tempat yang dinamakan Aras. Aras tempat yang paling mulia. Bak Aras nyan meusapat ubena malaikat. Watèe trok bak Aras nyan Nabi geutanyoe muphom. Nyoe Aras tempat mulia. Nabi geusuet silop. Watèe geusuet silop geuneuk ék keunan, Allah neukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, na lôn ya Allah, jangan buka sendalmu." Nabi Musa buka sendal, Nabi Musa suet silop. Tapi Allah neukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, jangan buka sendalmu. Bèk suet silop, gilhô Aras ngon silop gata. Bloh Aras ngon silop gata. Leubeh mulia nyang yub tapak aki gata ngon Aras, Muhammad. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak. Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, Aras pun tidak pernah kuciptakan," kata Allah. Gilhô Aras nyan ngon silop gata. Geuék Nabi ngon silop ateueh Aras. Trok bak silop Nabi geupeumulia. Lôn tuan na pernah lôn jak dakwah u Medan. Oh, kon lôn tuan dakwah uroe jih. Lôn jak u Medan. Watèe lôn jak u Medan bak rumoh Abu Keumala almarhum. Abu Keumala. Nan turi Abu Keumala? Almarhum Abu Keumala, nyang aneuk geuh nyan meukawen u Sampai Mah saboh keunan. Ngon aneuk almarhum Wak Ahmad Kumpe keuh ngon. Bang, aneuk almarhum Wak Ahmad Kumpe, aneuk Abu Keumala. Jadi lôn tuan jak bak rumoh Abu Keumala. Sampai watèe nyan cerita-cerita ngon Abu Keumala. Bak saboh uroe, lôn tuan jak dakwah lom u Medan. U Medan, daerah Jalan Gagak Hitam di Medan, bak hotel, ipeuéh di lôn bak hotel. Hotel Grand Jame di Medan. Hotel Grand Jame. Sampai watèe geukheun lé ureueng po hotel nyan, ureueng po hotel nyan ureueng Matang Geulumpang Dua. Geukheun lé gobnyan bak lôn, "Teungku, nyoe beurangkajan neujak keunoe Medan, hinoe neuéh Teungku. Kon sunat, wajéb éh hinoe," nyang geuyue éh bak hotel nyan. Ilôn tuan geugratis, geupeugratis, watèe lôn tuan woe geujok péng lom watèe nyan sang 1 juta geujok, ka trép kawan. Geujok péng lom keu lôn 1 juta, geuyue éh bak hotel gobnyan, geupeupré geujok péng 1 juta. Geupeugah gobnyan pajan nyang neujak hinoe neuéh Teungku, ilôn nyoe lagèe nyan sabe hotel. Hantom keujadian ka sumu deh, peue awak hotel bayeue keu lôn, biasa lôn bayeue keu hotel. Rupanya watèe lôn tuan woe geukheun lé gobnyan beungoh duek-duek bak hotel gobnyan, Teungoh jép-jép kupi geukheun lé gobnyan. Kamoe hinoe bak hotel nyoe na beuet, Teungku. Nyan nyang luar biasa. Bak hotel di Medan na beuet. Kamoe na beuet, Teungku. Soe tukang seumeubeuet? Aneuk Abu Keumala. Abi Wan nan gobnyan. Ha, Abi Wan geubeuet di Samalanga. Soe na beuet Samalanga? Abi Wan. Ha, nyang beuet Abi Wan. Jadi, aneuk Abu Keumala beuet Samalanga, geuseumeubeuet lawét nyoe di Medan. Jinoe ka na pesantren gobnyan. Jadi, bak hotel nyan geuseumeubeuet. Beungoh na beuet ureueng bak hotel, rupanya geucok teuk bak lok, geucok teuk saboh kitab, ya, geucok kitab saboh teubai. Geukheun lé gobnyan, "Na tom neukalon kitab nyoe, Teungku?" "Hana." "Nyoe kitab nyang geukarang lé Abu Keumala." Geupeuleumah teuk kitab nyan sampoe lôn puwoe rumoh lôn na. Nyang keu bak lôn lok kitab nyan lôn kalon teuk ceurita silop nyoe. Ya, rupanya lam kitab Abu Keumala geuceurita bahwa keulebihan Nabi Muhammad sampoe geupeumulia silop-silop lé Allah Taala. Nah, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tagisa bak seut. Pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Ubena keubaikan nyang rayeuk-rayeuk, pahala rayeuk-rayeuk, mandum na bak Maulud na. Ya, ubena keubaikan. Nyang keuji tanyoe tameuhabéh bak Maulud. Tapi meuhabéh ureueng geutanyoe hana saban ngon meuhabéh gob. Ha, cit untuk lôn peugah. Na deungoe mantong mi? Bèk udeb. Ha, ilôn hana treb-treb laén. Ka? Cit keubaikan nyang na lam buleuen Maulud. Watèe Maulud, meusi uroe nyoe Maulud. Malam geutanyoe inong ka lheueh lakoe teuh ka lheueh geubloe manok, ka lheueh geubloe iték, ka lheueh geubloe sie, macam udeueng dum. Tabeudôh geutanyoe inong tatagun. Oh, lheueh tatagun tapasoe lam rubeng. Tapasoe lam ayat, tapasoe lam talam, tabeudôh, tacok, taba u meulasah. Nyoe ata nyang taba nyoe tajok u meulasah, puta geuboh nan? Puta geuboh nan? Seudeukah kan? Ata tanyoe tajok keu gob kon seudeukah kan? Seudeukah. Meunyoe meunan meuseudeukah nyan na geuyue? Neukheun lé Nabi, "As-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur." Sedekah itulak bala dan bisa menambah keberkahan umur. Meunyoe meunan na peurintah bak Nabi. Iji meuseudeukah nyoe geupeugah lé Nabi, na ureueng sampoe meunoe, neueu meunyoe ka brok akai, ureueng meunyoe ka brok até, dumpeue salah. Gob jok seudeukah keu gob, gobnyan pèt-pèt. Ureueng laén jok seudeukah. Ih, wéh seudeukah. Itanyoe peugah seudeukah, beutôi lé ureueng laén. Ih, Teungku gadôh peugah-peugah seudeukah. Gobnyan hantom jok gob seudeukah. Tanyoe kan? Nyan meunyoe ka brok até, dumpeue salah. Neukheun lé Nabi, "Man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi. Wa man kana lahu malun falyatasaddaq bi malihi. Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq bi quwwatihi." Rupanya meuseudeukah nyan kon péng mantong. Neukheun lé Nabi, "Man kana lahu ilmun," ureueng nyang na ileumèe, "falyatasaddaq bi ilmihi." Gobnyan geumeuseudeukah ngon ileumèe. Ya, meuseudeukah nyang paleng gèt lam donya adalah meuseudeukah ileumèe, peurunoe ileumèe keu gob. Nyan keuh seudeukah paleng rayeuk hebat. "Wa man kana lahu malun," ureueng nyang na harta, "falyatasaddaq bimalihi." Gobnyan geumeuseudeukah ngon harta. Nyang keuh jih nyang na harta meuseudeukah ngon harta. "Wa man kana lahu quwwatun," ureueng nyang na teunaga, nyang na pikeran, "falyatasaddaq biquwwatihi." Gobnyan geumeuseudeukah ngon pikeran. Itanyoe hana sapeue na, nyang na ide bak tanyoe, lemparkan ide. Peugah ide nyan, contoh. Hai. Nyang meusti na ide meunoe kan. Itanyoe hinoe daerah geutanyoe, daerah geutanyoe langka data nyan. Watèe Maulud meunoe na tom peugöt santunan aneuk yatim. Hana jadi kan? Santunan aneuk yatim tajok amplop sagai, meunyoe tajok péng 50 ribèe lam amplop. 50 ribèe, Maulud ukeue tajok sigoe teuk. 50 ribèe kali nyoe, beuitheun Maulud ukeue, itheun. 100 ribèe takheun tajok, 100 ribèe lakèe meu'ah. 100 ribèe meuhai uroe nyoe, payah 100. Tapi hana yum péng 100 nyan. Takeureuja uroe nyoe pakat keureuja adok seumén beuet 80 gaji. Taroh lah 100 uroe nyoe, 100 ongkoh adok seumén. Beungoh poh 8 tamulai, poh 6 seupôt tawoe, 100 ribèe meurumpok péng. Tapi péng 100 ribèe uroe nyoe na yub. Beudah kamoe agam jak u tualang cut péng 100 ribèe. 100. Meubloe rukok saboh bungkôh 35 ribèe yum mil. 35 ka keu rukok. Beudah jép espresso. Espresso, glah espresso ubé noe, glah ubé, glah ibi, ié meurubok lam ceuntra jameun. Wagoe taprek-prek. Kali keupeuet. Hana ék lé. Tapi keu peue ka kreueh, ban tabuka, rupanya plok soh teungoh. Tatanyong padub 15 ribèe. Ubé noe ié 15 ribèe, espresso, inoe geudan 15 ribèe, tabloe saboh ciriak, saboh meulasah tajép. Bang tajak u tualang cut keunong pineung-pineung nyan. Pakèk jamu 20 ribèe. Rukok lhèe limong, 55 ribèe. Ka peugöt mi saboh. Mi ka 20. Ujong ka 5 ribèe tinggai pai. Lé tabloe kèh saboh hana ongkoh RBT ngon woe gudang. Payah preh ngon. Nyang dalam tabayeue keu ngon, neueu 100 ribèe. Ya, uroe nyoe tacok péng 100 ribèe, tajok keu aneuk yatim, keu thon ukeue beuitheun, itheun. Ha, ya. Maka na ureueng lam kawan geupeugah di ide, meusi contoh, nyoe ide lôn, lôn peugah keu Pak Datuk malam nyoe kan, Pak Datuk, ho Pak Datuk ketua pemuda, aci meunoe tapeugah. Meusi kan, meusi contoh. Tapeusapat ju péng bak masyarakat, tiep uroe, tiep uroe talakèe péng bak masyarakat, 2 ribèe rupiah. Na meuhai 2 ribèe? 2 ribèe. 2 ribèe uroe nyoe kan peue péng 2 ribèe? Ci neueu péng mihai. Hai memang kan bak tamita susah, tapi péng 2 ribèe ka hana yub lé bak tanyoe kan. Meusi malam nyoe neujak dakwah neujok péng keu aneuk neuh 2 ribèe jajan itu. Itu. Ijak sikula beungoh SD neujok dua péng jajan 2 ribèe. Meunyoe SMP neujok 2 ribèe, igulong péng lam idong ma iculok. Ikheun bak ma, neujak droeneuh sikula bak tinggai lôn rumoh. 2 ribèe. Aci tapeusapat péng 2 ribèe, tapeukeunong ju rata rumoh. Meusi 100 boh rumoh 2 ribèe, 100 boh rumoh 200 ribèe keu aneuk yatim, 100 boh. Meunyoe seumpat saboh KK 300 boh rumoh, 300, 200 ribèe, 200 ribèe, 10 boh rumoh 20 ribèe, 2 ribèe, 10 boh rumoh 20 ribèe, 100 boh rumoh keu 200. Meunyoe 300 boh rumoh, 600 ribèe siuroe, siuroe 600 ribèe. 10 uroe, 6 juta. Sibuleuen, 1 juta 800. Ka 1 juta 800 ka na péng keu aneuk yatim, juta 800. Meunyoe tapeugah lagèe nyan, tiep uroe ju 2 ribèe, 2 ribèe rata rumoh takumpolkan yatim, insya Allah rumoh-rumoh aneuk yatim lé tapeugah. Ya, nyoe contoh tapeugah bunoe ide. Ya, maka ureueng nyang na ide berseudeukah deungon keukuatan atau deungon idenya. Ka? Meunyoe meunan ci neueu lam buleuen Maulud, peurtama tanyoe tameuseudeukah. Watèe trok taba u meulasah, keu soe tajok? Makanan nyang ka lheueh tatagun keu soe tajok di meulasah? Keu aneuk yatim, keu fakir miskin. Meunyoe meunan bi bu aneuk yatim, bi bu fakir miskin, na geuyue lam agama? Ya, ya. Hai. Kudeh, kudeh, kudeh. Bi bu aneuk yatim, bi bu fakir miskin, na geuyue lam agama? Kiban, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Na ka tusoe peundusta agama kheun Tuhan, "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Ureueng nyang han tem peureumeun aneuk yatim, "Wala yahuddu ala ta'amil miskin," dan han ibi makanan kepada fakir miskin. Nyang keujeuet neueu watèe buleuen Maulud. Itanyoe inoe ka roh meunoe Maulud. Meusi 12 roh meusigoe mandum bak 12. I Geudam 12, i Raja Tua 12, Alui Putéh 12. Itanyoe na sifeuet geutanyoe meunoe, alah ngak meusigoe, hana that ramé ureueng. Ya, ka nyoe meunan kan? Tatakot han sép khanduri, ya kan? Meunyoe meusigoe awak ideh hana jak keunoe tanyoe, ya meunan sifeuet. Adak meusangkira meunoe tapeugöt Maulud kan? Kok mantap. Geutanyoe meusti geupeugah lé camat, nampak cit camat peugah meunan kan? Meusti daerah kecamatan Manyak Pahét nyoe padum boh gampông, mandum saboh kecamatan padum boh gampông. 32 boh gampông, meusti. 32 boh gampông kecamatan Manyak Pahét, bila peureulèe, atau saboh kemukiman, saboh kecamatan jeuet takheun. Bèk meusigoe tapeugah mulod. Meusti 12 Rabiul Awal di Tualang. 12. 13 nanti sampai mah. Alèh nyan 14 di Ibintah. 15 di Laga Meurak. 16 di Tanjong Neraca. 17 Raja Tua. 18 Lui Putéh. 19 keunoe Geudham. 20 keudéh u Sintang. 21 keudéh u Simpang Lhèe. Nyoe sakira meunan, Teungku. Aci neueu mulod, meusti sakira 32 boh gampông. 32 uroe mantong ureueng khanduri. 32 uroe khanduri. Rata gampông jeuet beumeuturot-turot. Nyoe ureueng gasien-gasien hai mi meutuwah. Oh ma. Kok mangat? Ukuran ureueng-ureueng gasien, Teungku, hana geujak lé keureuja. Geutinggai geutuléh ju bak kalender, singoh gohlom, lusa ho. Nyan keudroe. Tiep uroe geupajoh mangat. Awak nyang jak u laôt, awaknyan nyang jak u krueng, jalo-jalo ateueh bak lipah ilhat. Ipeugah keupeue tajak kawé keudéh mangat, tai empat nyang kana lam talak, meunyoe ka jeulaih masalah. Ureueng gasien tiep uroe geucangét masa boh nyan hinoe idéh. Ukuran geupuwoe na kulkas ka geusak lam kulkas, boh iték masen ka jikeu éh. Geupajoh sigoe-goe boh iték masen rasa dingin. Peugah keujeuet boh iték masen. Ya, ni kan sangkira rata, takhanduri meunan, ya kan? Itanyoe kan meusigoe mandum, ka habéh urusan, ka keuh ureueng gasien meugeudua teuk dah. Tapi sangkira lagèe bunoe kukop troe ureueng gasien. Ya, ni kan. Tapeugah mulod. Meunyoe meunan ibu fakir miskin ngon aneuk yatim. Ka, puta lom lam khanduri mulod, na seudeukah, na bi ibu aneuk yatim, na bi ibu fakir, puta lom na lam buleuen mulod, ci neukalon. Tahôi aneuk miet tayue meudike. Ka meunan mulod nyoe? Hôi aneuk miet yue meudike. Na tom neueu bak HP. Di Aceh Selatan, daerah Aceh Selatan, Aceh Barat, Meulaboh keudéh, daerah Blang Pidie keudéh, Teungku. Nyan imeudike, Teungku meutuwah, saboh-saboh gampông ureueng meudike. Aneuk muda ngon ureueng tuha meusapat, imeudike, Teungku, ci neueu bak HP nyoe. Mandum meudike, tuha muda meudike, cukup seumangat meudike. Na nyang lôn kalon ka jibeudoh, ka jimeujogét-jogét lom sidroe ureueng bak geupeumusép seumangat gob. Nyan ban bak meudike. Itanyoe daerah tanyoe kon meunan. Aneuk miet dayah meudike beungoh poh 9 imubuet awaknyan, poh 12 uroe troh tanyoe tuha. Awaknyan seumeuseuet geutanyoe keumeukueh. Troh ureueng tuha-tuha tinggai duek pasoe-pasoe makanan nyang geuwoe, ya Allah, nyang geupapu. Hai meunoe kan beungéh cit pajoh khanduri, artinya na meudeh kan geumeuseulaweuet bacut. Nyan pajoh khanduri mulod. Beuna lah seulaweuet-seulaweuet, angén nyan tapajoh khanduri tayak woe nyoe kan, tayak. Nyang seumeuseuet gob mulai beungoh, nyang keumeukueh keunoe. Nyan. Maka hei aneuk miet, meuseulaweuet aneuk miet. Ci neukalon, bak imeudike nyan na meuseulaweuet. Ha? Allah Taala hana saboh ibadah nyang tageuyue keu ureueng Allah geupeubuet, hana. Allah Taala geuyue tanyoe seumayang. Allah Taala na geuseumayang? Hana deungoe lé, ya? Allah Taala na geuseumayang? Hana. Allah geuyue tanyoe puasa. Allah Taala na geupuasa? Hana. Allah geuyue boh jakeuet bak tanyoe. Allah Taala na geuboh jakeuet? Hana. Ubena ibadah nyang geuyue keu geutanyoe Allah hana geupeubuet, tapi na sipeue nyang geuyue keu geutanyoe Allah geupeubuet. Peue ta? Meuseulaweuet. Meuseulaweuet. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Innallaha, sesungguhnya Allah, wa malaikatahu, dan malaikat, yusalluna 'alan nabi, geumeuseulaweuet keu Allah ngon malaikat geumeuseulaweuet, barô geupeurintah, "Ya ayyuhalladzi, hai ureueng meuiman, Ya ayyuhalladzina amanu, hai ureuëng meuiman, sallu alaih, berselawat olehmu kepada Muhammad. Maka geuyue meuseulaweuet. Nyan, maka lam buleuen Maulud, tahôi aneuk miet meuseulaweuet. Hai mi. Hana saboh ibadah ria nyang geutueng lé Allah keucuali meuseulaweuet. Ibadah ria han geutueng itu. Nan tu'oh ria. Ria lam até. Ureuëng meurasa hebat, meurasa bangga, meurasa gobnyan leubeh malem, gobnyan leubeh saleh. Nyan ria lam até. Sidroe ureuëng geuseumayang, "Allahu Akbar." Dudoe geupeugah-peugah. Nak lagak su geumeupeugah-peugah, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Ingat lam até, lôn leubeh gét bacaan. Mantap teuh lôn baca. Nyan ibadah nyan han geutueng lé Allah. Sebab ria. Nyang gura ibadah han geutueng ria. Tapi meuseulaweuet meunyoe ria geutueng itu. Nyan nyang aneh. Ureuëng meuseulaweuet, maka geukheun lé Nabi, "Sallu alayya walau kana ariyan." Meuseulaweuet lé gata keu lôn walau dalam keadaan ria. Nyang keujeuet meuseulaweuet jeuet boh irama macam-macam. Tanyoe ureuëng inong teungoh tayôn aneuk, meuseulaweuet keu Nabi, jeuet boh irama. Boh irama jameun meusi ureuëng inong, irama awai. Indung-indung kepala lindung, hujan di udi di sini mendung, anak siapa pakai kerudung, gaki meugantoh ulée lam jumpung. Tapakai irama nyan keu meuseulaweuet, jeuet, jeuet. Sallallahu wasallama, sidang gayôn aneuk, ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Mata di TikTok. Meurumpok pahala, pahala meuseulaweuet ureuëng inong. Ikamoe agam nyang tuha-tuha, irama jameun. Kemanakah sayang tujuan kita pergi malam ini? Bergembira malam ini, bergembira. Pakai irama nyan jeuet. Balaghal ula bikamalihi, kasyafad duja bijamalihi, kasyafad duja bijamalihi, husnul jami'un bi khisalihi, sallu alaihi wa alihi, sallu alaihi wa alihi. Jeuet. Aneuk muda pakai irama, hai Teungku, kamoe ngieng irama, irama jameun that, kamoe. Ikamoe na irama droe. Peue irama? Irama India. Jeuet. Mang kiban Teungku? Oh, mungkin kah? Meunyoe bak lôn yue kheun lagu India, arab maté ku meurunoe. Mulai jameun sampoe inoe hat sikrek droe nyang jeuet. Lagu India sikrek droe, nyang na teuingat bukan lagu keunan aneuk muda bak India jameun nyoe, keunan aneuk muda nyang panyang-panyang itam nyang keunan, nyang hilong bacut keunan. Mithun Chakraborty. Lagu jih nyang keunan nyang na teuingat ku sikrek. Sawan ka mahina, saban ikari syur. Diara rejo mere del mede seban mana sibor. Nan teupeue droe nyan? Ku kapalo. Ka neumpeue. Hai meunyoe basa tanyoe ka meunoe. Sawan ka mahina, kawen sama Cina. Saban ikari syur, mandi pagi pakai rinsor. Hai ngon Cina tameukawen keu ngon rinso, payah tameunoe. Nyang taneuk peugah irama nyan tapakai keu seulaweuet, jeuet, meunyoe tatu'oh pakon jeuet. Makiban cara takheun, sallu kamallu hu 'alan nabi Muhammadin khairil basyari, khatmi rusul, syafi'il anam, badri tamam, nurul qamari. Meureumpok paha. Ha, dia meuseulaweuet jih. Nyan seulaweuet di luwa seumayang. Meunyoe lam seumayang, hanjeuet boh irama nyang kon-kon. Jih lagèe na ju, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Lagèe nyan ju. Bèk boh irama trok lam seumayang tu. "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin." Allah, Allah, Allahumma. Nyan hana meujalan seumayang. Meunyoe meunan ci neukalon teuk nyang taneuk peugah bunoe, lam buleuen Maulud ukoe rayeuk pahala. Na pahala meuseulaweuet, peue lom pahala lam buleuen Maulud. Na meuseudeukah na, meuseulaweuet na, peue lom? Silaturahmi. Watèe Maulud di Geudam, na tom neu-eu watèe Maulud di Geudam, itipèk pamflet, idéh bak perbatasan Blarade, nyang keunan bak perbatasan Sintang, itipèk pamflet meunoe ituléh, "Hai, kamoe di Geudam Maulud, awak laén bèk ijak," na ituléh. Hana kan? Malah uroe nyoe Pak Geuchik, Pak Geuchik na grup lom. Watèe Maulud geukirém lom lam grup, ho Pak Geuchik Geudam, ho Pak Geuchik Sintang, ho Pak Geuchik Alui Putéh, Pak Geuchik Raja Tua. Neukirém ureueng beuh, meu-20 droe uroe puléh Maulud. Undang gob lom. Nah, meunyoe meunan teujak gob bak geutanyoe geubuet nan silaturahmi. Bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syeuruga ureueng peuputôh saudara. Ya, ureueng-ureueng nyang peuputôh-putôh saudara han tamong syeuruga. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka, meunyoe meunan na silaturahmi. Alèh nyan meunyoe sempat geujak ureueng malém, julusu sa'atin indal ulama, taduek saboh watèe ngon ulama, ahabbu ilayya, leubeh geucinta lé Nabi daripada taibadah trok beu-70 thôn. Na nyang peugah 70, na nyang macam-macam. Pakon duek ngon ulama? Karena al ulama'u warasatul anbi, ulama nyoe waréh na. Man safahal ulama ka safahani. Soe nyang mumat jaroe ngon ulama, lagèe mumat jaroe ngon lôn, kheun Nabi. Nyan, meunyoe tateumeung mumat jaroe ngon ulama, lagèe tamumat jaroe ngon, meunyoe tamumat jaroe ngon Nabi, kana ma'i fil jannah. Kheun Nabi, na lah lôn beuseurta ureueng nyan dalam syeuruga. Nyang keujeuet rupanya teutrok ulama meuteugom-teugom. Teutrok Abu Kuta Krueng teugom bak jaroe, com balek-balek, Abu Manan, Abu Pia Pasi meuteugom-teugom. Ya, ngon ulama. Aneuk miet muda Geudam tanyoe ban lôn treun moto, iteugom jaroe lôn, ya com-com. Ipike lôn ulama, hana jiteupeue lôn muda. Ka? Meunyoe meunan nyan keulebihan. Peue lom? Nyan nyang paih cit meunoe lom, kan? Cit deungoe. Watèe buleuen Maulud, habéh tapeugöt nyan mandum, kan? Bèk peugöt dakwah ilèe nyang paih. Bèk tapeugöt dakwah, kon hanjeuet peugöt dakwah. Tapi leubeh mantap, sigohlom tapeugöt dakwah, tapeugöt lomba-lomba. Kok penting? Teuh 17 Agustus, na neu-eu uroe nyan 17 Agustus? Na nyang 3 minggu peugöt bola. 3 minggu peugöt bola. Peugöt lomba main bola. Uma, ya Allah, Tuhanku. Alèh nyan teuh 17 Agustus neu-eu lomba, macam-macam lomba. Nyang aneh-aneh lomba ipeugöt. Malah lomba nyang kana nyan, lomba nyang jeuet keu reuloh adab, reuloh akhlak. Peue lomba? Lomba tarék tambang. Lomba tarék tambang, ureueng inong tarék taloe. Bak lapangan, awaknyan bak TikTok ipe. Ilô bak Facebook, tarék taloe, tarék tambang, na nyang teuputoh taloe rubah, bum, rubah, meujungkat aki u langèt. Nyang na sôk i luweue lejing ka keujeuet, nyang hana lejing, teumeusilak roh abéh gua-gua tujoh lé. Peurumoh sot, lakoe sot. Ilakoe pih lakoe bangai. Taba jeulamé sidroe teuh teukalon ka ramé-ramé. Hana adab. Itanyoe lalée ngon tarék tambang, tambang nyoe cok igob. Itanyoe Aceh dumpeue na tambang. Meuh na tanyoe, minyeuk na tanyoe, minyeuk. Rab ban saboh nyan minyeuk. Teumpat di alu canang, alu canang ka iteumé minyeuk. Ipeurlak ka jameun ka minyeuk. Tiep malam ureueng kueh minyeuk, ureueng-ureueng tanyoe keudeh ija. Minyeuk dum, nyang aneh tanyoe hana minyeuk. Tajak bak galon, beuna barcode. Tena barcode, iblokir. Macam tu, ilôn ka lheueh na barcode, dudoe ka iblokir. Hai bi lé. Talakée bloe hai bi minyeuk, kan aneh kan? Talakée, hanjeuet. Malam baroesa jih lôn tuan ideh di daerah Alu Dua, bak galon Alu Dua. Dudoe lôn jok barcode, ipeugah, "Nggak boleh barcode ini, nggak sesuai dengan plat mobil." Dudoe hanjeuet ini itu, ka keuh saya bantu 100.000. Padahai cit 100.000 nyang keuneuk boh minyeuk. Ya. Hanjeuet hana barcode. Adak meuna péng ku, malam nyoe kutanyong galon berapa harga. Kubloe galon-galon. Ilôn na galon lôn di rumoh minyeuk. Kuhaba galon Aqua. Nanggroe na minyeuk, minyeuk hana. Itanyoe na gas. Hai. Lôn jak dakwah u Pangkalan Susu, di daerah Pangkalan Susu, ék bot, hana meuteupeu na lé pulo Sungai Udang nyoe keuh. Ék bot lom. Watée ék bot sa malam, leupah mugreb ék bot du, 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 du. Lôn kalon teuh kapai, kapai ubé raya, kapai iba lagée kapai tanker. Ikheun lé awak bot nyan. Nyan teungku kapai gas. Kapai gas LPG. Ata pane nyan? Ata Aceh. Dari Aceh, dari Lhokseumawe nyang kot gas keudeh. Watée ideh ipeutreun ideh, ipasoe lam tabong, barô ikirém keunoe. Empat Pangkalan Susu, ipuet lam bak that. Anu, ata droe. Pabrik gas na tanyoe, tapi tanyoe sabe han sép gas. Awak geudam teuh hana gas, baplueng-baplueng Honda, gru, tabong gas hana. Teuh tabaplueng hai plueng Honda, habéh gas. Teuh tabloe gampông 23, ban tajak keudeh 25, teuh tajak keudeh ka 27 nyoe mi kan? Anu. Nyang habéh gura tem sapat bak pangkalan gas, na neudang mubareh tabong gas bak nyoe. Ladôm nyang saboh modal iboh talo, iboh talo mubahu meunan. Tarék teuh saboh-saboh nyoe mi kan. Ladôm cit bak jaroe man, man bak jaroe dong. Ureueng inong mandum na ureueng agam lam kawan. Ureueng agam bak teungoh. Teududoe ka geumaju ureueng inong, ureueng agam nyang ka hék bak geupreh. Itulak lé ureueng inong likot. Maju pak, maju pam ateueh ureueng inong laén. Geusigom lé ureueng inong laén. Bèk keunoe pak, ha, gatrek. Pam keunoe ureueng inong likot, maju keunan, mundur keunan. Tiga nyan bak geumita-mita gas, sampai ka ék gas, karab putôh talo gas. Aneuk nanggroe tanyoe. Dumpeue na, tapi sapeue tan. Minyeuk bak tanyoe, gaya banyak. Alèh nyan meuh bak tanyoe, pabrik meuh. Daerah Meulaboh, daerah Meulaboh taék daerah, bukan Meulaboh, Aceh Selatan. Daerah Aceh Selatan nan gampông Panton Luwah, bèk salah lôn, ka trép that ka lôn tuan jak. Panton Luwah. Sampai na ureueng-ureueng tanyoe, ureueng manyak pahit meurumpok ini. Daerah gampông nyan di Aceh Selatan, Kecamatan Sawang, Aceh Selatan, nyan rata rumoh na meusén, meusén rata rumoh, du, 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 su meusén. Lôn tanyong, peue jeuet lé su meusén rata rumoh? Igiléng meuh, Teungku. Igiléng meuh. Meuh mandum ureueng jak cok meuh. Daerah Aceh Barat keudeh meunyoe tawét tateubiet keunoe Geumpang, cit nan, nan gampông lom Sungai Mas. Sungai Mas. Meuh lam krueng tu. Uroe nyoe ka viral lom ka iteumeung ipeudada. Meuh iteumeung lam krueng ipeudada ureueng jak ayak-ayak meuh tu. Meuh rata meusaboh nyan meuh. Tapi nyang aneh tanyoe inoe i Raja Tuan na nyang karab maté hana meukawen hai mita meuh. Peubuet Raja Tuan geudam. Na aneuk miet muda ka teusiat lidah-lidah hana meukawen. Hai mita meuh. Meunyoe meunan cit neukalon bak tanyoe nyan. Bèk meunyan peugöt lomba. Lomba tarék tambang. Na nyang aneh lom, lomba teuh 17 Agustus. Lomba baplueng peurumoh. Peurumoh. Cok peurumoh tingku baplueng. Baplueng peurumoh. Buka. Meunyoe tapeuplueng peurumoh droe teuka jeuet. Meunyoe peurumoh gob. Kan kawin lari ya. Beudôh lakoe jak tanyong bak panitia, gura lheueh geuplueng hana geupeu gisa lé. Itanyong lé lakoe bak panitia, "Istri saya ke mana?" "Udah dibawa lari, Pak." "Kenapa istri saya dibawa lari?" "Ini memang perlombaan, Pak." Oh, taneuk jak. Nyang han ék tapike ci leueu lomba, that kurang aja lomba. Di 17 Agustus, na nyang lomba meunoe mikon, naudzubillah minha. Anjum taingat, sang bak tanyoe balom na, tapi di Jawa ka na, babah TV ka lôn kalon. Cok balon, dipruh balon raya keunan. Peuduek teuh bak pruet. Blah tanoh agam, blah tanoh inong. Peuduek teuh balon nyan, udeb teuh musik, cing, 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 goyang-goyang. Balon bèk rhot. Ah, soe nyang trép rhot balon, kan? Nya kan? Na lomba. Ah, soe nyang trép rhot balon, nyan meunang. Ka keuh bèk rhot-rhot balon nyan, buka meusti beureutoh balon nyan jeuet balon laén nyang sikureueng buleuen teuk barô beureutoh lagi. Buta lomba. Lomba manjat pinang dipeugah, jeuet keu buet. Ureueng ék pineung, bak pineung ka lheueh ngeh, ka lheueh boh geumoe. Ayan di ateueh. Dispenser di ateueh, bola voli di ateueh. Ureueng rab 15 droe ureueng ék. Watèe geuék nyan geujilha bahô ngon. Di ngon itheun meunoe. Rupanya ék, na nyang model terot, bum, rot, lôn kalon bak TV na nyang meulinggai. Meulinggai, rot, lheueh jaroe, bam, meulinggai. Rot uyuek keudeh. Na nyang model watèe geuék nyan rupanya kan ureueng ék that ramé, ureueng di miyueb dua geupeutheun. Ureueng ék na meusiploh ka watèe. Han ék geutheun lé di ureueng miyueb, bah han ék geutheun lé meupilok bah, meupilok gaki, prak meulipat gaki. Rot laju, rot. Na ureueng sikhan bak nyan, hana pat geumumat. Rupanya geumumat teuh bak iluweue ngon. Ingat iluweue, luweue meu'en bola esok. HP jukôk lé kamera. Meutarek ju iluweue ngon, brum, meutarek iluweue ngon. Maka thot buet thot iluweue ngon lam kawan ramé. Bak pineung nyan jeuet keu bak pineung ajaib. Pucôk kali koh, boh teubiet tikhan bak. Boh pi boh pineung nyan teubiet. Adak meutabau tualang jeuet talawok ngon jamu. Nyan. Maka tanyoe ukeue, ho ka ketua pemuda ka. Ho ketua pemuda, ho Pak Datuk. Ukeue tapeugét meunoe sigoe. Bèk tapeugét, tanyoe tapeugét lomba mulod, tapeugét lomba. Peue lomba tapeugét? Lomba azan. Peugét lomba azan. Aneuk-aneuk muda mandum ikot lomba azan. Taeu teuk nyang lagak su, nyang lagak su jih tabri hadiah Honda. Utai. Allahumma hawailana wa la alaina, ya Allah. Allahumma hawailana wa la alaina, ya Karim, bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka hana peuduek ju. Insyaallah, habéh dakwah duek ju. Duek ju. Meunyoe lagèe nyoe, insyaallah han lebat. Lôn jamin han lebat. Meunyoe lebat, kon lagèe nyoe, berarti lagèe jih. Ka. Ha, taeu teuk nyang lagak su, nyang panyang nafah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, nyang lagak su nyan tagaji jih. Bila peureulèe takheun bak jih. Hai. Hana peue neuduek ju, insyaallah. Ah, neujak lé nyak woe. Nyak woe boleh mandum lé. Ana, insyaallah, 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 anu jeuet lé. Habéh dakwah lôn jeuet. Inoe, piôh teuk, 11.30 dah piôh. Duek ju. 11.30 inoe baca doa ju, dakwah ka ujong. Ah, taeu nyang lagak tu. Hayya 'alas shalah. taeu nyang lagak-lagak su nyang panyang nafah, eunteuk tagaji jih, tayue azan bak jih, imlasah, mugreb. Tapeugah bak jih, kah kugaji, peugah lé Pak Geuchik, kah kamoe gaji 3 juta sibuleuen. 3 juta sibuleuen peue hai deh. Khusus tukang azan mugreb nyang lagak su, taeu eunteuk lumboi dua nyang kureueng lagak su bacut. Iji insya tayue azan. Hana ramé ureueng deungoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha, ji insya, ureueng ka ramé pun di pi du hana soe deungoe. Taeu nyang beuramah lom teuk, ji tuboh deh. Jok péng 100 sibuleuen. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Beusoe deungoe ma tuboh. Paleng-paleng Teungku Imum deungoe. Teungku Imum deungoe di seumayang bak kulah. Geumeusu Teungku Imum, "Eh! Salatu khairum minan naum hana kakheun." Ijih bak mic, roh itu ka tuha aku. Itamah lom, ikheun lom lé jih, ma kukheun lom. Kutôh Teungku Imum, "Bèk lé." Ikheun lom, ka kheun lom pih jeuet. "Bèk lé," kheun Teungku Imum. "Kan, hana peue Teungku Imum, kheun lom." "Bèk kamoe su lé bak mic." Adak tikang gampông ureueng deungoe. Ha, taeu nyang lagak-lagak su, tayue azan mugreb, peulagak lah. Teulewat ureueng kadang jamé-jamé, tiga-tiga bai deungoe su azan, di meulasah, meuseujid. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bar, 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 bar. La ilaha illallah. Ah, peugöt lomba azan. Nyang peuneudang lom, bunoe ka neuk awoe, awoe ju. Gob peugah kon mandum nyoe. Nyang ka awoe tanyoe bèk jingeuet-jingeuet lé keunoe jak aju jak awoe. Kamoe tinggai teumi keudroe-droe teumi. Nyang kan dah gob peugah. Nyoe lagèe thalong doa bujeuet. Tapeugöt lomba azan. Alèh nyan peue lomba tapeugöt lom? Ho pat tu peugöt lomba azan. Alèh nyan tapeugöt lomba hafiz Quran, lomba hafai Quran. Nyoe kok penting lah. Bak tanyoe ureueng alim ureueng hafai Quran. Teutaeu ureueng hafai Quran, ureueng jeuet Quran, bak tanyoe uma ya Allah dan kuseudeh. Barosa caleg-caleg, keu caleg nyan ureueng hafai Quran, jangankan hafai, baca jeuet. Na nyang teuh baca Quran sayang tu. Lagèe helikopter lurut lalu. Hai alif lam mim meutuléh alama, alama baca. Taeu, bila peureulèe kan, tapeugöt lomba pat duek kan, tahadu kali nyoe. Ukeue kan, tahadu. Kiban tahadu, aneuk miet lawan ureueng tuha. Ya kan? Ma ék jeuet aneuk miet lawan ureueng tuha, alah, bupati lawan tong soh jeuet keu. Aneuk miet lawan ureueng tuha. Inoe tapeugah aju, tapeugah panggong bila peureulèe bak lapangan tapeugah. Aneuk miet lawan ureueng tuha. Taeu nyang jeuet hafai sijuz, tabi péng 1 juta. 2 juz, 2 juta. 30 juz Quran, 30 kana tiket jak umrah, saban. Ureueng tuha meusiteungoh juz han jeuet geumeusi, tapi juz juruk. Taboh boh limo beuleu bèk taboh sangka ngat ciret, ngat maté keudeh. Lomba hafai Quran. Na ureueng peugah kan? Neueu Jawa, kok ayeue-ayeue aneuk miet hafai Quran. Na nyang peugah lom, "Ka Teungku ayeue that keujadian Teungku." Pakon? Umu 6 thon jih hafai Quran. Jak peugah bak lôn, bak lôn peugah. Ka pandai bak thon talo lôn meuseriang tu. Kupeugah lôn, padum thon umu? 6 thon jih hafai Quran. Alah, hana ayeue, meunyoe 6 thon jih hafai Quran, ayeue gampông lôn kupeugah. Itanyong gampông droen padum thon umu? Umu 60 thon han jeuet Fatihah. Tapi baca Fatihah, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Karena kata amin. Bukai lé. Peugöt lomba hafai, penting beugöt na hafai Quran. Untuk imu-imu muka lam Ramadan, beuna tahfiz Quran. Ka, peue lom? Tapeugöt lomba lom, bila peureulèe lomba baca ayat-ayat pendek. Ureueng-ureueng tuha, ureueng-ureueng tuha tapeugöt lomba hafal ayat-ayat pendek. Doa-doa manoe junub mantong jih. Alah ureueng tuha peue han jeuet, alah ka lheueh neueu goe. Inoe nyang ka jeuet keu caleg ka jeuet teupeu. Lomba hafai doa manoe junub. Na nyang han jeuet lam kawan nyan. Na nyang sayang takalon, teugeudong bak palang mon, putreb ka geudong, tima ka geumat bak jaroe. Geu-eu lé u langèt. Allah. Allahu Rabbi. La ilaha illallah ka tuwoe ku. Allahumma laka sumtu. Ha, kan? Cit até ju lomba-lomba nyan. Ahli nyan peue lom, lomba tajhid manyèt. Cara seumanoe manyèt, cara peugafan manyèt, cara priek ija gafan, cara meudoa keu manyèt. Kan mangat nyan. Peue lom tanyoe hana tajak beuet, ha, golom teuntèe jeuet. Seumanoe ureueng maté, kan, ci deungoe lé. Seumanoe ureueng maté sebenarnya meunyoe meuninggai sidroe ureueng nyang leubeh utama seumanoe manyèt soe? Keuluwarga, kan Teungku Imum. Teungku Imum nyang ka tapeuduek lam gampông nyan tugaih gobnyan geudong imum di meuseujid. Watèe seumayang, kon jak seumanoe ayah tanyoe kon. Itanyoe uroe nyoe ban ka tapeuduek gobnyan keu imum, dumpeue urusan gobnyan. Seumanoe manyèt, samadiyah urusan gobnyan, dumpeue trok bak taleukin manyèt urusan gobnyan, pane nyoe. Itanyoe ka tapeuborong keu gobnyan, Teungku Imum gèt akai geutem. Sebenarnya meunyoe geukheun lé Teungku Imum, hai, meusti meuninggai ayah deh. Teungku Imum, neulangkah u rumoh ayah lôn ka geutinggai deh. Tulông seumanoe, ka seumanoe ju keudroe keu Teungku Imum. Ka seumanoe ju ikah. Ilôn han jeuet keu Teungku Imum, pakon han jeuet? Hana kujak beuet. Watèe pakon hana kajak beuet kah? Oh, Teungku Imum hana hom-hom, pakon han katém jak beuet jameun. Keupeue bak lôn kayue seumanoe? Han jeuet keu Teungku Imum, han jeuet kakah jeuet keu. Han jeuet kakah jeuet keu. Teungku Imum neubantu, Teungku Imum. Meunyoe bantu jeuet keu Teungku Imum. Ya, ya kakah lakèe bantu, teuma ka bantu lôn jeuet. Peue kubantu droeneuh Teungku Imum? Ilôn teuka kumukoh lam blang. Kajak koh blang padé lôn dua rantè pat, kuseumanoe yah kah. Teungku Imum han jeuet kumukoh, ka peupah bak moto kumukoh, kah bayeue. Teungku Imum hana péng. Honda yah keunan. Na Nmax peubloe. Peubloe Honda ayah kah, jak bayeue koh blang lôn ikumukoh dua rantè, lôn kuat seumanoe ayah kah. Atau meuhan ka bayeue ju keu lôn, ongkoh seumanoe ayah kah, 500 ribèe ongkoh seumanoe jeuet. Teungku Imum mahai that, meunyoe peureulèe murah ka ba bak dor seumir. 50 kali boh ki. Ya. Maka wajéb seumanoe seubeunajih mang meulinggai ayah tanyoe, nyang wajéb seumanoe aneuk. Pakon wajéb seumanoe bak keuluwarga? Seubab manyèt nyoe na aéb. Watèe ureueng meulinggai nyan na aéb. Peue aéb ureueng maté? Tanyoe nyoe kadang hi tilagak, watèe maté khieng luar biasa. Nyan. Lakèe meu'ah cit tanyoe bak Teungku Imum. Na ureueng teutarah ék geupunggong geuteuha, sabab tanyoe maté teuha punggong, mata teupreh, punggong lagèe pipa 3 inci. Teugeurah Teungku Imum pluek ilop jaroe u dalam. Na ureueng iteubiet najih hana pré-pré, teugusuek ka urot bak pruet, pluek lé teubiet ék. Di nan ék. Bèe, masya Allah. Kupi taculok lam idong, kon kupi, bak plastik kupi taculok han gadôh bèe. Khieng that. Nyang keuh meunyoe aneuk nyang seumanoe, bai seumanoe yah, khieng that, hai peugah bak gob. Hai peugah bak gob. Alèh nyan na manyèt, eunteuk meuteumeung sigoe-goe, manyèt nyan bèe wangi. Bèe ôk sagai najih bang geuh, Teungku Imum cret geurak, hana meuteubiet èk pih. Hi manyèt teukhém, meureuôh manyèt. Iteubiet reuôh sabe tanda göt, bèe wangi. Nyan meunyoe lagèe nyan sunat peugah bak gob. Teuduek-duek bak keudè, Teungku Imum sunat peugah. Ubena nyang ka kuseumanoe baroesa, hayeue that, hayeue that, manyèt sidin, ya Allah. Ta-eu jih meunan. Sidin nyan ta-eu ka meunan. Meuseudeukah teuga jih. Manyèt ibèe wangi, masya Allah. Alèh nyan kupeusuci bèe ôk sagai. Hana lé sapeue pih. Meubèe wangi, kuwoe rumoh. Meukumat bak jaroe bèe wangi. Nyan sunat peugah-peugah bak gob. Tapi meunyoe aéb, han geubri peugah. Bèk teuduek bak keudè, ubé nyang ka kuseumanoe kèe sidon baroesa. Bèe khieng ya Allah, dua uroe han jeuet pajoh muka. Geutat khieng bèe, geutat ngon bèe keubeue mangat tacôm bèe keubeue. Nyan geubri peugah bak gob. Ya, maka aneuk nyang leubeh utama geuyue seumanoe manyèt. Peugöt cara. Cara meudoa, contoh meunoe. Meusti meuninggai ureueng agam, kiban cara tabaca doa. Aci lôn deungoe, sakali lôn peugah jameun. Meunyoe manyèt agam, Allahummaghfir. Peue Allahummaghfir lana. Allahummaghfir lahu, agam. Meunyoe inong, laha. Agam saboh, inong saboh. Kiban cara? Lahu, laha. Allahummaghfir lahu, laha. Warhamhu, ha. Watèe dua boh nyan, agam saboh, inong saboh, nyoe keuh peunteng beuet. Watèe tabeuet, huwa, huma. Huwa seorang laki-laki, huma dua orang. Hiya seorang perempuan, huma dua orang perempuan. Rupanya huma dua orang laki-laki, huma dua orang perempuan, huma. Saboh agam, saboh inong. Huma cit. Meunyoe meunan cara baca doa, Allahummaghfir lahuma warhamhuma wa'afihi wa'fu anhuma wa akrim nuzulahuma, huma mandum. Boka, meuninggai sidroe ureueng di Geudang, agam kon, inong kon, bencong, peue takheun. Nyan lahu kon, laha kon, peue takheun. Ha? Lahé. Allahummaghfir lahé. Warhamhé. Wa'afihi wa'fu anhé. Wa akrim nuzulahé. Geutôi lé malaikat nyang baca doa brat lom lahé. Ya, watèe bencong bagi, tapuwoe keu agam, Allahummaghfir lahu. Ya, maka peugöt cara lomba tajhid manyèt. Alèh nyan peue lomba lom, lomba dalail. Peunteng dalail. Nyan nyang ka maté bak tanyoe dalail. Uroe nyoe na pat-pat teumpat lôn kalon aneuk-aneuk miet dalail, tanyoe tuha pane lom. Jameun ka hebat that dalail, raja tua tandeng ngon minyak pahit jameun. Dalail ureueng awai. Cara meudalail, teungoh meudalail, bak trok watèe kasidah burdah, song, pluk, ipeuleueh lempu. Peuleueh lempu, keupeue ipeuleueh lempu? Ineuk kalon na plek-plek cara baca. Na ureueng rupanya kitab bak jaroe ban, pluk, ipeuleueh lempu ka hana geutu'oh lé. Saban lagèe tanyoe baca Yasin, na? Nyang keuji Yasin, Yasin peugöt lomba lom. Ureueng inong lomba baca Yasin. Keubai tanyoe inong watèe tabeuet, beuet bak dayah jameun watèe beuet matan takreb, na baca Yasin, watèe beuet bajuri baca Yasin. Bajuri kalon tamat, ka na ureueng jak lakèe, tanyoe inong. Oh, halo. Bèk peugah bak inong, bèk peugah bak inong. Pian peugah deh. Bèk peugah bak inong, bèk. Kudeh. Ureueng inong, tanyoe inong, pulo lagak gleh di bacut, sihi ka na ureueng jak lakèe, pakai jak lakèe, meuteumé teulako-lako lawét nyoe. Meuibeuet tan, mantong seupôt pane iba meuseujid nyoe kan bak kaphé iba. Maka iba bak kaphé Islam kan ka tinggai aju. Un aneuk dara lawét nyoe nyang muda-muda, asai ka mugreb ka bak kaphé, mi oh, uma, ureueng inong lawét nyoe duek bak kaphé, duek. Ilong hana lôn duek, neumi, hana lôn jeuet jak malèe, lôn ka lheueh kujak sigoe iba lé gob. Peue tajeuet jeuet duek, ilong kupeugah teh ijo mantong. Ijak aneuk dara nyang saboh rombongan, iduek ju sampéng lôn, ihôi ju, "Bang, espresso beuh." Kubli watèe mai kreueh jih ngon kèe. Payah kuminah nyoe. Ijih espresso nyang model tetam. Siap lheueh tajép nyan teubli nyang mata malam beungoh. Majih espresso jép lôn teh ijo kok payah kuminah lom. Ladôm lagèe nyan. Ka iba tiep mugreb bak kafe, bak kafe pane baca Yasin lom. Pajan barô baca Yasin lom nan tujan, nyan keuh watèe meuninggai lakoe. Lakoe ka geupeu-éh, ka geutôb ija patéh panyang. Nyan keuh barô duek peurumoh sampéng, na ngon awak sampéng rumoh ka ijak na iduek. Keu sira duek klik tumpang ulèe. Mupèp-pèp lom keu lakoe, aneuk, kamoe peugah kubi pajoh boh panah. Droeneuh na peunyakét lambung. Droeneuh hana deungoe ata lôn peugah. Meunyoe inong laén peugah hana deungoe, alah padum boh inong ho. Inong tok saboh. Pi geupeugah inong laén, na kai ureueng inong. Inong laén peugah hana deungoe. Lagèe-lagèe nyoe na, hana deungoe haba lôn. Lheueh Bang Wan sampéng rumoh, 6 thon ka keunong stroke, hana meuninggai. Droeneuh sigoe sagai keunong boh panah langsong lewat. Hana deungoe Bang Wan geupeuteh haba peurumoh. Gét nyan geupantang, droeneuh hana neupantang. Lagèe-lagèe nyoe, ka kupeugah Honda, ureueng nyan kubi cok Honda Beat. Nyan cok Honda Beat, kupeugah Honda Beat kuyue cok. Itu na hana patéh, Nmax kucok. Kredit lôn top. 700 sibuleuen. Listrik lôn bayeue, aneuk miet sikula lôn tanggong. Dumpeue urusan lôn. Itu na mangat, lam kubu, kurang mangat wah di lakoe. Geupike geuh nyan lakoe geuh nyan bak hotel jai. Geuseuôt lé ureueng sampéng. Ni, ka saba ni. Ikah Nur mangat ka peugah, ikah na lakoe geuh mantong. Lôn ka meuninggai. Soe tueng pula mukeue. Ka saba. Hai, ku saba lé lagèe-lagèe. Ka baca Yasin, hai ni ha. Buka cok Yasin keunoe. Nyang keu nyang baru Yasin. 20 thon ka hantom geu lé Yasin. Nyang keu baru keunong Yasin lom geumat Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Tan that ka adék lakoe Yasin. Nyang gura geutôb baju Yasin, plak geutôb Yasin. Geupike jeuet keu mata. Meugeutakan Yasin, wal Qur'anil Hakim. Aneuk guru lé di Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baru teukeujot, pupuk amin lah ya tu. Rupanya ola anyway. Nyang keujeuet keu lé ureueng awai, alah bisa karena biasa. Ureueng azan hana biasa. Tapi keu mangat that azan. Tapi meunyoe hana biasa, hana peukarat. Na ureueng geuazan lé lewat panyang ka tuwoe geulée kiban. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Peue hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Meunyoe meunan, peugöt lom lomba Yasin, puta lomba, lomba dalail khairat lagèe bunoe. Aneuk muda jameun ngon ureueng tuha, ya, ban lomba dalail. Jadi jameun keu kasidah Burdah. Ureueng tuha na lam kawan. Bang tarik kasidah Burdah. Alhamdulillahi munsyil khalqa min adami. Alhamdulillahi munsyil khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Ureueng tuha lam kawan, kidam. Pom meurubah bak sagoe bintéh. Khém ramé-ramé. Abéh nyan baru Lheueh baca doa meuseulaweuet, barô pajoh kuah tuhé. Nan teupeue tuhé? Tuha. Tuhé, tuha. Kuah tuhé, kuah geutagun lé ureueng tuha tagun barô mangat. Itagun lé aneuk dara, keu kuah leumak jih. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan tapeugét lomba-lomba nyan. Abéh nyan barô tapeugét, abéh lomba-lomba barô tapeugét santunan aneuk yatim. Bila peureulée ho Pak Geuchik, ukeue aneuk yatim padum droe na di Geudang. Na aneuk yatim 10 droe. Bloe kaméng 10 boh. 10 boh kaméng. Han ék Teungku, peue han ék. Mulod nyoe tapeugét program keu mulod ukeue, peue han ék sithon deungoe. Tapeusapat péng rata, rata lakée péng saboh rumoh, teuk talakée meusipu 200, 300 talakée. Tiep-tiep buleuen, tiep-tiep buleuen lagée tanyoe sie kurban. Ha, kan? Bila peureulée keu thon ukeue, keupeue tapeugét santunan aneuk ya, bloe kaméng 10 boh. Tajok ju keu aneuk yatim 10 boh kaméng. Saboh-saboh sapo ju kaméng dara, kaméng dara. Keupeue? Meunyoe peureulée neuk pajoh isi. Oh hana isi Teungku, ipeubloe. Oh hana ipeubloe Teungku, ipeulara. Na aneuk. Hai Teungku kaméng dara tajok ék na aneuk, hana tajok kaméng agam. Hana peue, eunteuk jiselingkuh ngon kaméng teutangga. Man ék kaméng jiselingkuh Teungku, asai bék po kaméng hana masalah. Ladôm na nyang po kaméng selingkuh. Jok kaméng. Man na, bak lôn peugah-peugah meunoe kan, bak lôn peugah-peugah nyoe. Na nyang geutueng lé Allah Taala. Na pernah ipeubuet mi. Lewat Blang Tufat, lewat Kruku, lewat Kruku. Aceh Utara, karap trok u Bungkah na, karap trok u Bungkah. Rupanya na gampông, bék salah lôn, Ulée Pulo na gampông. Watée lôn tuan jak dakwah, 21 droe aneuk yatim, 21 boh kaméng geujok. Saboh-saboh sapo kaméng, geujok péng 1 juta sapo, 21 juta. Nyan malam lôn dakwah geupeugah bak Geuchik lôn tanya. Ha, sampai bak pidato geupeugah bak Geuchik. Nyan jeuet lagée gob. Hai gob kaya, Teungku, kon kaya gob item, meunyoe tatem dak geutanyoe pih sanggob. Nya kan? Geutanyoe bak peugah-peugah, "Alah, alah, pane péng alah." Nyan sampai bak alah-alah nyan ka sapu aja dipukul. Nya, meunyoe meunan cit tapeugét nyan santunan aneuk yatim. Bila peureulée, ma-ma aneuk yatim tabi santunan. Ma aneuk yatim. Malam lagée nyoe lheueh Pak Datuk, jak Pak Datuk lheueh geubi bantuan aneuk yatim mandum ka lheueh tabi kaméng jok péng. Takheun lé Pak Datuk bak ma, bak aneuk yatim, "Ikah teuh mak kah?" Na ipat geujak, muda mantong mak. Ikah aneuk keupadum? Lôn aneuk keuphon. Na adék lom? Hana lé. Oh, berarti kan saboh tok aneuk keuh. Muda that mantong mak. Ho mak aneuk yatim ci langkah keunoe ukeue mandum. Bila peureulée mak aneuk yatim geujak mandum. Nya, geukheun lé Pak Datuk, nyoe aneuk-aneuk yatim ka lheueh kamoe bi kaméng, ka lheueh kamoe bi péng. Droeneuh peue ka kamoe bantu sibagai inong-inong janda. Geuseuôt lé mak aneuk yatim, "Peue neubantu mak Pak Datuk, ka lheueh na PKH. Boh manok ka lheueh neubi ngon minyeuk, Indomie, ka nyang galom na ci neupeugah." Nyang galom na geulantoe ya. Geukheun Pak Datuk, "Ho aneuk muda kah, soe jeuet bantu kah nyoe meulapan boh aneuk miet." Bila peureulée nanti taeu peue keubutuhan ureueng. Droeneuh peue jeuet? Ilôn lawét nyoe lôn ceumeucok Pak Datuk. Ah, tabloe kilang. Jok bantuan kilang, droeneuh kilang apa? Hai kana kilang bah saboh teuk jeuet neupeupah gob, enteuk kana péng droeneuh. Hana dua-dua neukeureuja. Ilôn Pak Datuk. Ilôn Pak Datuk, lôn jroh gorengan Pak Datuk. Tajok beulangong. Nyoe pat beulangong raya saboh, ôn na nyoe pat 100 ôn bak neupeugét keudè, nyoe pat teupông na 10 kilo, pisang na dua boh mu, bantuan kamoe. Nyoe neucroh ju, droeneuh neucroh-croh bada. Tapi neuingat kak, mugreb poh 6 beuka neutôp keudè. Nan deungoe? Insya Allah Pak Datuk. Meunyoe poh 6 seupôt hana neutôp keudè mantong cit mugreb-mugreb inan, droe-droeneuh kamoe pasoe lam beulangong keudeh u Raja Muda kamoe peudeh. Ha. Jadi tapeugét bantuan. Ya, masya Allah. Ya, meunyoe meunan itu kelebihan dalam buleuen Maulud, peugét lomba-lomba, abéh nyan baru tapeugét dakwah. Jadi le that kelebihan buleuen Maulud, le that kebaikan meusapat dalam buleuen Maulud. Ci neueu lôn peugah saboh cerita. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, nyoe keulebihan mulod. Sidroe aneuk miet muda, hai mi meutuwah, aneuk muda nyan asai buleuen mulod, iji gasien that aneuk muda nyan, kôb brat gasien. Tapi tiep buleuen mulod aneuk muda nyan cukôp seunang keu buleuen mulod. Asai ka itamong buleuen mulod, aneuk muda nyan imanoe ju bagah-bagah, di manoe-manoe, meunyoe basa tanyoe imanoe, asai ka itamong mulod ka manoe jipeugleh droe, sôk bajée-bajée gleh, meunyoe ukée panyang koh ukée, peugleh ukée, meunyoe ôk panyang koh ôk, pokok jih peusaneut droe, nyang keu meunan buet aneuk muda nyan. Tiep-tiep thon lagée nyan. Bak saboh uroe meuninggai aneuk muda nyan. Watée meuninggai aneuk muda nyan, meusidroe hana soe jak. Ureuëng gasien meuninggai soe jak. Keunan tiga-tiga lam gampông tanyoe kan, watée meuninggai ureuëng kaya, na neueu watée meuninggai ureuëng kaya. Manyét mantong di banda. Papeuen bungong peunoh lam gampông. Bak binéh jalan turut berduka cita, turut berbela sungkawa atas wafatnya. Wafat lagée ureuëng, lagée Nabi gitu. Padahai gobnyan mupok moto dia meuninggai. Tuléh peunoh papeuen bungong. Watée meuninggai ureuëng kaya, watée meuninggai tanyoe gasien. Na nyang kacok uroe, jangankan papeuen bungong, papeuen keureunda kadang han pat cok. Sampai na nyang kheun ka lheueh depu keudeh biu. Papeuen depu lakée cok. Rupanya hadirin yang berbahagia, aneuk muda nyan ka meuninggai, hana soe jak. Rupanya meudeuh teudeungoe lé ureuëng i langét, su bèk raya su i langét. Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu aziz indi. Wahai ahli nanggroe Basarah, ihdaru, jak mandum, wasyhadu, jak kalon lé gata, janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah, fa innahu aziz indi, dia sangat mulia di sisiku. Meunan su geudeungoe lé ureuëng ila, ubé laôt droe. I langét. Ubé raya su i langét, geuteubiet ureuëng nanggroe Basarah jak dong geukalon u langét. Man su mantong hana deuh ureuëng pun meuhaya. Meuyo teuk ban saboh gampông yo. Geujak teuh su i langét, neu-eu, lagée geulanteue, tung geulanteue. Iya teuma. I teungku-teungku kan, i teungku. Tung geulanteue. Yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilu sawa'iqa fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal. Iga nyan mangat jidoa. Itanyoe han jidoa. Tung, ka peulon DC. Listrik ka peulon, HP ka peulon. Peulon dalam peulon duek dalam teupot. Aneuk ya tu, até tu geulanteue. Rupanya ureuëng gampông kok ya tu. Ban geudeungoe meunan jiacok aneuk muda nyan, "Ya ahlul Basarah, hai ahli nanggroe Basarah, ihdaru, jak mandum. Wasyhadu, jak kalon lé gata, janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah, nyang keu wali daripada wali Allah. Fa innahu aziz indi, dia sangat mulia di sisiku." Beudôh ureuëng gampông jak cok aneuk muda nyan, geuseumanoe ju bagah-bagah, geupeugafan, geuseumayang aneuk muda nyan, dudoe geutanong. Oh lheueh geutanong uroe malam, ka jula malam, ka poh 3 malam nyoe basa geutanyoe, mandum ureuëng gampông nyan ka abéh geuéh, mandum meusidroe hana soe jeuet beudôh. Rupanya lam lumpoe geuh ureuëng nyan teungeut, lam lumpoe, meugeulumpoe, mandum meulumpoe, saban lumpoe, ban saboh gampông geuh meulumpoe. Lumbung, Bu. Ibu tahu lumbung? Lumbung tahu, Bu? Lumpoe bersambung, ha. Mandum sambung-sambung jilumpoe, ban saboh nanggroe geumeulumpoe. Geulumpoe lé ureuëng gampông, geukalon aneuk muda nyan lam saboh istana. Istana meuh cukôp lagak istana jih. Aneuk muda nyan bajée cukôp lagak, makanan cukôp mangat, bée cukôp wangi. Pokok jih luar biasa aneuk muda nyan. Ubena ureuëng lam lumpoe geutanyong bak aneuk muda nyan, "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Hai aneuk muda, ngon peue ka rumpok keulebihan nyang lagée nyoe rupa? Sira ikhém ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bita'dhimin maulidin Nabi." Ngon peurayeuk maulud Nabi. Geutanyong lé ureuëng, "Kaifa ta'dhim?" Kiban cara ka peurayeuk? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Bitajammali artinya dengan bersolek. Peugleh-peugleh droe. Seunang keu mulod. Saban lagèe ureueng geutham jak malam nyoe, kon sôk bajèe lagak-lagak nyang lagak lam lemari sôk, beuwangi lom jak keunoe bak dakwah. Nyoe neujak keunoe peue neujak kalon lôn, peue neujak deungoe mulod Nabi. Kan jak deungoe cerita mulod kan? Pun peue neujak kalon lôn tiep uroe ranoe lewat. Uroe jih pih ka lheueh kujak nyan kan. Pakon ureueng ramé-ramé geutuboh, kan jak kalon kuahé, ureueng kuahé cit ureueng gampông droe, geupeue jak kalon teuma. Ya, tapi jak deungoe cerita Nabi, menunjukkan cinta geutanyoe kepada, ya, mudah-mudahan tanyoe dalam ya, ka saboh. Lôn peugah saboh cerita teuk nyoe dakwah. Nyan di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, nyang geupeugah lam kitab nyan na. Saboh teuk di masa Khalifah Malik bin Marwan. Malik bin Marwan gubernur geuh nyan. Na aneuk geuh, aneuk gadih saboh. Cukôp tari aneuk geuh, anak satu-satunya aneuk raja. Cukôp lagak aneuk. Saboh tok aneuk. Rupanya bak saboh uroe na aneuk yatim. Aneuk yatim nyan ngon ma tinggai, tinggai ngon mak dua. Rupanya hobi aneuk yatim nyan asai ka seupôt, sabe-sabe asai ka seupôt, basa tanyoe lagèe tanyoe aneuk muda tanyoe, asai ka seupôt manoe laju boh minyeuk wangi, sugôt, oh, lheueh nyan cok honda balap-balap. Balap honda, dak basa tanyoe guna rak uyok ju keudeh ulôn tau. Meunyoe aneuk muda tanyoe kon lagu lawét nyoe kan. Sira baplueng honda, gara-gara sebotol minuman hana muho jalan. Gara-gara sebotol minuman, kui mumpayah priah gafan. Kan? Aneuk muda nyan pane honda teuma jameun kon guda. Icok guda mi baplueng di guda, kucuduk, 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 seupôt, kucuduk, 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 baplueng guda. Teungoh baplueng guda nyan meulagu ateueh guda. Ya mu'alliful qalbi zul jamali syu'ara, afalam ta'rifuni al-karimal munjala. Ku seorang pemuda cantik tampan dan gaya, suaraku indah tiada yang tahu. Kujudu, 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 baplueng guda. Rupanya guda seupôt nyan pih cukôp seumangat iplueng. Lagèe keunong keuratin deng pih guda meutuah. Udah tiga iplueng, kujudu, kujudu. Rupanya beulewat ikeue istana Malik bin Marwan. Aneuk geuh nyan nyang dara nyan iteubiet u luwa pageue. Lagèe nyoe siap ibuka pintoe geureubang, ineuk koh jalan. I guda ku teuga iplueng. Hana pat rem lé, itarek-tarek guda hana idong lé. Rupanya ibeudôh guda, bam, jibloh aneuk raja bak dada keuneuk ngon aki guda. Ibloh ju ban dua boh gaki meuék keuneuk. Inan laju teumpat meuninggai. Watèe meuninggai aneuk raja nyan, jibeudôh teuntra, jiteubiet, jicok aneuk raja, jidrop aneuk muda nyan meujiba ateueh istana. Jak lapor bak raja, "Ya daulat tuanku, puta, aneuk droeneuh ka ipok lé aneuk muda nyoe meuninggai." Ban geudeungoe lé raja meugudum-gudum, ula utak geusakét, geupéh-péh droe geuh raja, geuklik raja ubé raya, geukheun lé raja, "Hai aneuk meutuah, hai aneuk muda hai, na kateupeue hukuman keu kah?" "Hana, ya daulat tuanku, aneuk lôn meuninggai kah pih beumeuninggai. Aneuk lôn maté kah beumaté. Meunyoe meunan kah singoh kapreh, lheueh kuseumiyueb aneuk lôn, meunyoe basa tanyoe lheueh leuho poh-poh, leuho geude poh-poh sa, kah kukoh takue dikeue masyarakat." Iklik aneuk muda nyoe ubé raya ilakèe meu'ah bak raja, geusok lé raja, "Hana meu'ah, kon buet teupeumeu'ah. Aneuk lôn maté meu'ah, neupeumeu'ah lôn raja, hana kusaja, hana meu'ah." Rupanya ka hék ilakèe-lakèe meu'ah, ikheun lé aneuk muda nyan bak raja, "Ya daulat tuanku, nyoe pat. Meunyoe hana neupeumeu'ah keu lôn, neubri idin keu lôn siat." "Keupeue?" "Neubri idin lôn jak woe siat, lôn jak peugah bak mak lôn, kareuna lôn ngon mak tinggai. Lôn jak peugah bak mak lôn bahwa lôn neuneuk koh takue singoh bèk sampoe mak lôn geupreh, dan lôn jak nyoe hana lôn peugah bak mak lôn. Neubri idin raja lôn jak woe siat." Meunyoe basa tanyoe keujadian di Lhokseumawe di. Ilakèe woe keunoe geutham. "Singoh lôn gisa lom keunoe, ya daulat tuanku." Geusok lé raja, "Ka keuneuk peungeuet lôn kah?" "Han, ya daulat tuanku." "Ka plueng?" "Han." Rupanya ilakèe-lakèe idin neupeue-idin, lôn geumoe woe bak mak leubeh weueh lôn, lôn keu maté ka keu maté bak jaroe droe, tapi neupeue-idin lôn, lôn geumoe woe lôn peugah bak mak. Rupanya na ureueng sidroe lam kawan nyan. Geukalon até aneuk muda nyan, geupeurati até aneuk muda nyan bak hi muka sang nyoe jujur. Aneuk muda nyoe jujur hi bak muka. Nyang keujeuet na bahasa meunoe keunan. Wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian seseorang. Artinya muka ureueng kadang-kadang ék tateuba akai, kan nyan? Nyan mi? Ha, ban ta ureueng sa meuhi meunan leumo, nyan teuingat nyoe sang nyoe rineueng nyoe saleha. Ya kan? Ban ta jilbab panyang trok u jaroe, alèh nyan ujong gaki pakai kaos kaki, nyan teubayang teuh saleha walau paléh jih ngon ureueng laén. Contoh, keu lheueh meunan, idroe ureueng inong teuh neueu kamoe agam meunoe, meusti neueu kamoe agam. Miseu ubé raya, meubrewok, alèh nyan janggot panyang, ôk éh bahu. Na teuingat nyoe keu ureueng geuakai lé. Na, pane teubayang teuh kon peurampok kan? Nah, hai teubayang, walaupun ureueng nyan kok geuakai, tapi bak hi geuh keu nyan kan? Mang meutupi haji mija krông nyan cit ka ureueng saleh, walaupun tukang cue celeng di meuseujid. Nyoe contoh. Maka geukheun lé ureueng awai, pancuri u neukruet bak ulèe. Pancuri teubèe meubulèe dada, pancuri manok mata lam parék, pancuri iték mata lam, walaupun kon mandum, kon lagèe nyan mandum. Bèk teuh idéh nyoe ka mandum ju pancuri u neukruet bak ulèe, pancuri teubèe meubulèe dada. Paih woe rumoh teuh ayah aneuk miet siap geusuet bajèe dada meubulèe, oh pancuri teubèe awai. Geutumbok hana jilbab. Ka, rupanya ureueng nyang geukalon até aneuk muda nyan sang jujur nyoe. Geukheun bak raja, "Ya daulat tuanku, neubi idin keudeh keu aneuk muda nyan bah jak woe siat." Geuseuôt lé raja, "Meunyoe iplueng paki." Geuseuôt lé ureueng nyan, "Meunyoe iplueng lôn keu geulantoe, neukoh takue lôn mantong." Geuseuôt lé raja, "Biet nyan, biet." "Beutôi nyan, beutôi." Geutanyong raja, "Na katuri jih?" "Hana kuturi." "Ma pakon beuhe that kajamin?" "Teuh lôn eu até aneuk muda nyan sang-sang lôn teuingat lôn pasti ureueng geuakai." Dudoe ka keubiet-biet meunan geukheun lé raja, "Meunyoe meunan ho aneuk muda, kubi idin kah untuk woe, tapi singoh lheueh-lheueh ho beumeutipèk kah keunoe. Karena kah kukoh takue. Dan meunyoe hana kakisa kah, nyang ureueng jamin nyoe kukoh takue." "Gèt ya daulat tuanku, terima kasih beudôh aneuk muda nyan mumat jaroe ngon ureueng jamin, neupi idin lôn teungku ka neujamin." "Gèt beudôh ya woe. Singoh kakisa aneuk beuh gèt." Beudôh aneuk nyan ya woe. Trok rumoh ipeugah bak mak. "Mak eu, lôn musibah mak." "Peue ta musibah nyan?" "Kupok aneuk raja ngon guda mak." Geutanyong lé mak, "Ma kah na idrop?" "Lôn ka idrop mak." "Meunyoe ka idrop kiban kawoe?" "Lôn na ureueng jamin mak, na ureueng geujamin lôn singoh, meunyoe hana kugisa, lôn payah kugisa, lheueh-lheueh ho lôn geukoh takue lé raja, lheueh geuseumiyueb aneuk geuh nyan, geukoh takue lôn dikeue masyarakat. Meunyoe hana lôn gisa, ka keu ureueng jamin nyan geukoh takue." Geuseuôt lé mak, "Aneuk eu, ban beungoh gisa singoh, na kadeungoe? Ban beungoh gisa aneuk, bèk sampoe ka maté aneuk raja, maté gob saboh teuk gara-gara kah. Na kadeungoe nyan?" "Na." "Aneuk keu warah mak." Biet warah mak. Meusti sangkira aneuk geutanyoe lagèe nyan keujadian. Iwoe i Lhokseumawe lapor, "Mak, lôn ka kupok aneuk bupati i Lhokseumawe, mak." "Ma kah na idrop?" "Lôn ka idrop, mak, lé awak Kapolres, mak." "Man peue jeuet kawoe?" "Keu lôn ineuk timbak singoh, mak, lheueh-lheueh ho lôn itimbak, mak, bak lapangan ipeugah." "Man peue jeuet kawoe?" "Keu nangku imum chik idéh, imum chik Cunda i Lhokseumawe geujamin lôn, meunyoe hana kugisa lôn, mak, ka keu gobnyan itimbak." Geuseuôt lé mak geutanyoe, "Aneuk eu, Medan cukôp luwah. Beubeureutéh ka peuleueh. Meunyoe hai lewat rak Medan, rak Lipah Pulo, ka ék buet u Malaysia kajak." Iseuôt lé aneuk, "Man imum chik jih geujamin lôn, mak, meunyoe hana kugisa lôn itimbak geuh, kon cara yah geuikah. Ngon kèe cit meuteupèh dah. Maté beukeumah, beubeureutéh ka peuleueh." Nah, kan? Rupanya ureueng inong nyan laén. Geukheun bak aneuk, "Gisa aneuk ban beungoh." "Gèt, mak." Rupanya singoh beungoh ka keuh lheueh seumayang suboh, mumat jaroe ngon mak. Lakèe idin bak mak, "Mak, nyoe pat nyan. Neupeuidin keu lôn, mak, neupeumeu'ah sigala dosa lôn, mak." "Gèt, aneuk. Mungken nyoe pertemuan tanyoe terakhir, mak." "Nyoe, aneuk." "Alèh nyan, mak, neupeuamphon sigala-sigala dosa-dosa." "Gèt, aneuk. Neumeudoa keu lôn, mak." "Gèt, aneuk, beuseulamat keu aneuk." "Hai mak, peue seulamat? Takue ikoh." Hom kajak, aju keudeh ka kok jih beuseulamat keuh. Nyoe ka eunong sidroe tinggai. Gét, ibeudôh icôm mak-mak, ibeudôh nyan, idong di babah pintoe. Keu barat. Sira ikheun aneuk muda nyan. In khalasani Allah jisman min hadhil waqi'ah a'mal walimah li maulidin Nabi. Nan teupeue ikheun? Nan teupeue ikheun? Nyang keu nyan ikheun. Tadi tapeugah nyan ikheun, ha, teupeue. In khalasani Allah jisman. Meunyoe Allah geupeugleh, khalis, khalas, meunyoe basa Aceh, selesai. In khalasani Allah jisman, jika Allah geupeubeureuséh tuboh lôn nyoe, min hadhil waqi'ah, daripada keujadian nyoe, geupeuklir masalah lôn, a'mal walimah, lôn peugét khanduri pesta. Walimah kan khanduri ureueng kawén. Ipeugah lé aneuk muda nyan, "A'mal walimah li maulidin Nabi," lôn peugét khanduri mulod lagèe khanduri pesta sigoe. Beurayeuk lôn peugét khanduri mulod. Nyan ikheun lé aneuk muda nyan. Icok guda lé aneuk muda nyan, iék ju teuh guda, iba plueng teuh guda, kucudu, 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 kucudu. Nyan sira iba plueng nyan, hana ikheun lagu lé. Pane ikheun lagu maté that. Lé-lé ho koh takui raja peue lagu. Adak barang kapeue jeuet takheun lagu nyan, han sapeue han mangat lé. Peue lom nyoe keunoe lagu bila Izrail datang, nyan cah na lé guda-guda iba plueng lé. Iba plueng guda kucudu, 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 berarti hana lé nyoe terakhir udép uroe nyoe. Kucudu, kucudu. Rupanya ka jula keudeh hai nyoe dari basa tanyoe hinoe keudeh ureueng keumawé ka teulat bacut droe. Iraja ka seuleusai geuseumanu aneuk-aneuk, ka habéh seumiyueb aneuk geuh, peugah panggong nyoe. Geuyue ék di raja, geukheun raja, "Ho aneuk muda jih ka?" Iseuôt lé ureueng ka lom trok geuh. Hana trok lom. Meunurot ureueng peugah, pane jak gisa lom bangai. Soe nyang ka ilhab gisa? Geuseuôt lé raja, "Nyang jamin baroe ho? Nyang jamin aneuk muda nyan baroe ho?" Na lam kawan. Tunyok jaroe. Watèe geubeuet jaroe geuh lakèe keunong sarab keu jeupie. Hanjeuet beuet lé jaroe, meutot-tot jaroe, tunyok jaroe meunyoe. Siap. Ha, ha watèe. Beumanyang beuet, hanjeuet beuet lé manyang. Ha, geutunyok jaroe. Ah, ék keunoe. Ék kah keunoe, kah jamin ék. Keupeugah geuh ék di ateueh panggong. Aneuk reunyeun lhèe neuk, sikureueng neuk deuh meuta. Ureueng inong koh takue pane paih lom. Geu-eu aneuk reunyeun tang-tang han trok-trok, geuék meusireuek-sireuek bak-bak soe. Geuék watèe trok watèe sa geutarek peudeueng lé raja. Teungoh peugah-peugah nyan, deuh teuk aneuk miet muda iba plueng guda kucudu, kucudu lam padang pasir, jibeudôh abée. Geuseuôt lé sidroe ureueng, "Eh, pat aneuk muda jih ka deuh ya daulat tuanku." "Oh, meunyoe meunan ka geuta preh lé." Ya, geukheun bak ureueng jamin, "Ah, meunyoe meunan ka trok aneuk muda jih, jeuet treun gata." Di ureueng jamin teuh geutreun, aneuk reunyeun lhèe neuk meusineuk hana deuh lé mata. Dari ateueh buet bulat uyueb geugroe. Watèe geuék bunoe sikureueng neuk aneuk deuh mata geuh. Sabab maté geuh. Makot seunang até geuh ka hana deuh lé aneuk reunyeun geuh. Bung uyueb geugroe. Geuusuk-usuk dada, "Seulamat, seulamat." Ingat na nyang ka kheun lom, sang tinggai KTP ka uroe nyoe. Rupanya seulamat. Igisa aneuk muda nyan, jiikat guda, iék aneuk muda nyan watèe. Watèe iék aneuk muda nyan watèe, geusut ju peudeueng raja. Peudeueng raja meukilat-kilat peudeueng. Watèe geu-eu aneuk muda nyan, syok ban geupandang, geubalek lé Allah Taala. Meuhi teuk aneuk geuh udép lom. Aneuk raja nyang ka geuseumiyueb, tan aneuk geuh udép lé. Ka teudong aneuk geuh ikeue, bam rot peudeueng. Watèe rot peudeueng geuteuga maju krum geurungkôm aneuk muda nyan. Geuwa aneuk muda nyan cukôp trép hana geupeuleueh-peuleueh. Geu-eu lé até aneuk muda nyan. Geukheun lé raja, "Hai aneuk muda, peue amalan ka peubuet lé kah? Peue na amalan nyang ka baca lé kah?" Itu aneuk muda nyan, "Hana sapeue ya daulat tuanku." "Na, pasti na." "Hana ya daulat." "Na." "Hana ya daulat tuanku." "Na." Nyang na nyan peugah, nyang hana geupeugah-peugah. Nyang na watèe lôn lé lakèe idin bak mak lôn di rumoh, lôn treun lôn dong bak reunyeun, sira keu barat lôn kheun sikrek. Lôn kheun sikrek, "In khalasani Allah jisman min hadhil waqi'ah, a'mal walimah li maulidin Nabi." Meunyoe Allah geupeuklir masalah lôn, geupeuklir masalah lôn daripada keujadian nyoe, a'mal walimah, lôn peugöt khanduri pesta rayeuk sigoe keu maulud Nabi. Nyan nyang na lôn kheun. Nyan ka kheun? Nyan. Geuculok peudeueng bak lam sarong plueng. Geukheun bak aneuk buah jak cok péng nyan basa tanyoe 20 juta. Geucok péng 20 juta, geupeureugam keu aneuk muda nyan. Nyan pat seudeukah lôn keu kah. Geukheun bak aneuk muda nyan, "Beudôh jak woe, uroe nyoe ubena masalah kah ngon lôn, seuleusai masalah. Hana lé sapeue. Beudôh jak woe." Icok geujok ju péng 20 juta. Untông hana geukheun lé raja, nyoe pat péng 20 juta, ongkoh upok aneuk kèe ngon guda baroe. Icok péng 20 juta ilakèe idin bak ureueng mandum, beudôh aneuk muda nyan jak woe. Aci neukalon kuta iteumeung keulebihan. Nyoe dalam kitab lôn peugah. Hana patéh neulok kitab I'anatut Talibin. Rupanya nunggu lhèe boh keulebihan jiteumeung lé aneuk muda nyan. Nyang peurtama, masalah jih seuleusai. Artinya persoalan kehidupan jih nyang meularat lagèe nyan ngon raja seuleusai. Nyang peurtama. Nyang keudua, nyawöng seulamat. Seulamat nyawöng jih hana geupoh lé raja. Nyang keulhèe, harta meutamah. Nyoe keuh tujuan tanyoe tapeugöt khauri mulod, talakèe bak Allah. Gara-gara taperingati mulod nyoe, segala problem masalah lam gampông, fitnah meufitnah, upat meuupat, karu meupaké, bubek na lé masalah. Beugeupeu-clear lé Allah, nyang peurtama. Nyang keudua, beugeupeuselamat nyawöng teuh. Meuninggai cit teutap meuninggai. Artinya, umu geutanyoe beugeubi beureukat umu. Nyang keulhèe, beumudah raseuki. Nyang keujeuet ureueng khauri mulod na tong gasien. Hana, ubé nyang ka khauri, ureueng nyang ka khauri tiep-tiep thon geukhanduri, hana gasien-gasien. Watèe mulod lagèe nyoe, watèe dakwah lagèe nyoe, na ureueng geupeugah khauri rumoh, geuundang teungku geuyue jak. Watèe taeu lah, lakèe meu'ah. Na nyang rumoh saboh rumoh nyan tiep-tiep thon rumoh nyan sabé-sabé. Hana susah. Nyan, rupanya nyoe karena mulod. Jadi talakèe bak Allah, gara-gara mulod kali nyoe, beupeujauh bala geutanyoe Aceh Tamiang, geubi lé Allah clear segala masalah dan beumudah raseuki. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa jam poh 12 kureueng beuôt thèe waktu Indonesia bahagian geudang. Sebagai penutup, tanyoe ahli sunnah wal jamaah tabeuet jaroe tameudoa. Doa tanyoe geutueng lé Allah. Tanyoe keuneuk ujian peugah lé Allah Taala ngon doa-doa droeneuh ka geupeujaoh ujian. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا يا الله بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا أقصى الغايات في الحياة وبعد الممات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ويا قاضي الحاجات، يا مجيب السائلين، يا رب العالمين. يا عليم، أنت تعلم حاجاتنا ومقاصدنا وما نحن فيه ونرتجي، فامنن علينا بقضاء حاجاتنا يا الله يا رب العالمين. يا عليم، أنت تعلم حاجاتنا، فاقض حاجاتنا يا الله، وحاجات أهل بيتنا، فاقض حاجات أهل بلد الآتي، وفاقض حاجات أهل بلد فلسطين يا رب العالمين. انصرنا يا الله فإنك خير الناصرين. انصرنا يا الله وانصر مجاهدين فلسطين من القوم الظالمين. وانصر مجاهدين فلسطين من القوم الكافرين. ببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة، وببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل دعاءنا يا ربي مولانا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا ربي مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا يا الله على القوم الظالمين، وانصرنا يا الله على القوم الكافرين، وانصرنا يا الله على القوم المنافقين. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu rabbuna ala nuril alamin Muhammadinil Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Beudôh ya, woe cok na namiet bèk tinggai. Woe jeuet bagah-bagah kadang ujeuen lom lé. Ana keumantang leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.